Da géif ech proposéieren, dass mer ufänken. Gutt, da begréissen ech Iech fir eis Gemengerotssitzung haut mat engem e bësse méi klengen Ordre du jour, virun deems dass mer d'nächst Kéier un de Plan de résistance mat dem Budget kommen. Mir hunn als éischte Punkt um Ordre du jour d'Approbatioun vum Ordre du jour vun haut. Ginn et zu dem Ordre du jour Froen oder Remarken Ärersäits? Dann kéinte mer den Ordre du jour zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Gutt, dat ass dann unanime zu 10. Den zweete Punkt ass och wéi déi zwou leschte Kéieren d'Approbatioun an d'Signature, déi mer ronderëm gi vun eise Procès-verbaue vun de leschter Gemengerotssitzung, déi mer Iech ëmmer matschécken, fir dass mer dat direkt an der Gemengerotssitzung duerno maachen. Dann gëtt dat och net vergiess. Dir konnt Iech och dës Dokumenter ukucken. Ginn et dozou Froen, Remarken Ärersäits? Da kann ech dës Procès-verbauen och zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Gutt, dat ass och unanime. Villmools Merci. Da kéime mer schonn op den drëtte Punkt vum Ordre du jour. Dat ass eng Décision de principe a Relatioun mat engem Projet de rénovation et d'extension vum Hôtel Bel-Air. An do si mer ganz frou, dass mer e bësse Verstärkung haut hunn an de Persoune vun dem Här Schumacher an well och de Fanny Hein, déi hei si fir dëse Projet Iech ze presentéieren. Wéi et an dem Titel och hei schonn ze liesen ass, huet den Hôtel Bel-Air wëlles, sech ze vergréisseren. Dat ass, ouni dass mer de Projet presentéiert hunn, vum Prinzip hier eng gutt Nouvelle fir d'Stad Iechternach. Mir héieren éischter vun Hoteller, déi zouginn oder kee Repreneur hunn, wéi vu Strukturen, déi weider vergréissert ginn, soudass mer, mengen ech, do als Stad Iechternach ganz frou kënne sinn, dass mer hei kënnen eng Presentatioun mat heihinner bréngen, déi eng Extensioun vun engem Hotel ageet a wou dann och en Invest hannendru stécht. An ech mengen, dat ass och héich unzerechnen, dass mer awer och hei eng Famill hunn, eng Struktur hunn, déi weider wëll wuessen an déi och gesäit, dass dass awer zu Iechternach, wat als Stad eng Geschicht huet an der Hotellerie, an der Restauratioun, an der Geschäftswelt, fir dat och oprecht ze erhalen. Dofir si mer ganz frou, dass hei e Projet do ass. A well et awer e wichtege Projet fir d'Stad Iechternach ass, wollte mir de Projet och mat heihinner bréngen. Dat ass elo kee finale Projet mat allen urbanisteschen Detailer, mee et ass eis drëms gaangen als Schäfferot, fir Iech an dem Gemengerot an der öffentlecher Sitzung dee Projet mat ze presentéieren, fir dass mir dee Projet kënnen hei diskutéieren. dass och ka Froe gestallt gi vun Ärer Säit an dass mer dann herno och an e Vott ginn iwwer eng Décision de principe, fir dëse Projet dann ze approuvéieren, fir dass en och säi Wee ka weidergoen an dass dann och déi Investitiounen, déi hei awer domat verbonne sinn, och eng Basis eiser Säit hunn. Voilà. An da géif ech, well dat nach besser ka presentéiert gi vun engem Professionellen, da géif ech Iech, Här Schumacher, d'Wuert ginn, fir eis eng Kéier de Projet ze presentéieren. Oder Chef, wëlls du eppes soen? Dir kënnt Iech ergänzen, ganz gär. Super, merci. A merci emol, dass mer hei invitéiert ginn. A mäin Numm ass Manuel Schumacher, ech sinn vum Architektebüro Schumacher Schwyz, Architekt aus der Stad. Mir hunn eng 20, 22 Leit, déi eng gewëssen Zäit un deem Projet drun do schaffen. Ech wollt am Virfeld vläicht soen, dass et, et ass elo natierlech dee definitive Projet, dass eng Gemeng, also de Service technique an d'Gemeng hat gefrot fir eng, vue dass et awer e komplexe Fall ass, fir eng Iwwersicht ze kréien, wat ass machbar op deem Site a wat ass am Projet am Fong vorhanden. Et ginn am Fong dräi grouss Deeler. Et ass am Fong d'Extensioun selwer, wat den Haaptprojet ass, an da mat awer och virgesi fir deen alen Deel ze renovéieren. A Richtung Berdorf ass elo och eng Annex virgesi fir déi ze renovéieren. An et war am Fong geduecht fir de Gesamt, et sinn am Fong zwee Deeler, et ass am Fong en Descriptif. August giff domat ufänken, fir eng Gesamtiwwersiicht ze hunn. An dono ginn et nach Läng, Kuppen a Fassaden, dat Üblecht. Mee et wier net, ech mengen, et huet kee Wäert, fir elo an all Detail an all Plang eranzegoen, mee dat ass e bësse wéi Dir, wéi Dir wëllt. Also, mee dat ass am Fong fir eng Gesamtiwwersicht ze hunn, wat ass virgesinn vu Programm, Envergure. Mir hunn awer och awer schonn e Projet e bëssen ausgeschafft, fir ze gesinn, wéi kann dat och ausgesinn. Ech mengen, dat ass och als natierlech wichteg vun de Clienten an och fir eis an och fir d'Gemeng. Dofir ass ëmmer e bëssen en Hin an Hier bei eiser Aarbecht. Eng Kéier gi mer wäit, méi méi wäit an da komme mer zeréck an do war och eng vum Programm mat der Kichen ass déi am alen Deel an Déngen. An, mee et ass awer elo keen, ech soen emol, keen APS oder esou, fir ze soen, dat do ass de Projet an et ass dat oder et ass am Fong wat wat méiglech ass. Do hat mer och eng eng ganz Zäit awer mam Service technique gekuckt natierlech, dass dass de Projet nom PAG an nom PAV konform ass, well et och eng am PAG speziell e bëssen ass, wou 3 Zonen op deem op deem ganze Site sinn. Do ass eng Kéier Zone hôtelière, eng Zone d'habitation an eng Zone agricole. Ech denken mat der. Fänken u bësse mat enger historescher Foto, dat ass fréier wéi ee seet. Hei si mer schonn bei der Situation actuelle, dat heescht do war am Fong och gefrot gi vum Client, wat wat ass iwwerhaapt de Moment do. Ech selwer erklären, ass awer egal. Dat do ass am Fong d'An descriptif gemaach gi vum Bestand. Do gesi mer, dass 39 Zëmmeren do sinn, e puer Restauranten, et ass schonn e ganze Programm do. Et geet am Fong och drëm, fir de Programm am Fong ze halen, mee am Fong d'Aktivitéit haaptsächlech ze vergréisseren. Oder wann ech elo kucken an deem neie Projet d'extension, do sinn och 39 Zëmmeren. Dat heescht, quitte dass dat ganz aner Zëmmere sinn an esou, mee et gëtt am Fong d'Capacitéit vun den Zëmmeren, reng de Zëmmer gëtt verduebelt. Kann ee bal, wann ee elo, ech hu elo net eng genau Statistik gemaach vun der, vun de Meter carré, mee d'Meter carré sinn awer och an deem Dossier do dran, mee et ass schonn eng, als Gréissenuerdnung ass et bal verduebelt vun den Aktivitéiten an de Zëmmeren, och vun de Surfacen, Restauranten. Ech mengen den Hotel, dat ass eng ganz grouss Aktivitéit do an Restauratioun an Evenementer, Hochzäiten an hei an do, wou Besoin ass. Et ass awer och geduecht, fir de ganzen Espace Wellness och ze developpéieren an nei ze maachen. Ma de Site a sech ass jo och an sech komplizéiert, well en am Hang ass, fir déi Saachen ze verbannen. Do ass nach vill Aarbecht ze maachen, mee et ass am Fong fir déi Haaptfunktioun emol en place ze setzen. An, jo. Kann eng Kéier vläicht kuerz erwähnen oder ergänzen, dass mer, da wësst alleguerten, dass den Tourismus am Mëllerdall natierlech um richtege Wee ass. Dofir hu mer eng Kéier hu mer natierlech ganz vill Touristen, déi erëm an d'Géigend kommen, bal ëmmer Wandertouristen. Mir gesinn, dass eis Hot, eis Clienten vis-à-vis méi jonk gi si wéi an der Zäit. Der Zäit, soen ech mol, war et éischter eng 55 plus Client, elo ass et éischter 35 plus Clientèle. Dann hu mer ebe vill Nofroen no hir Familljefeieren, Hochzäiten et cetera. An och wat ganz vill opkomm ass, Seminäre, Konferenzen, Teambuildinge vu Firmen, een Dag oder awer och zwee, dräi Deeg, wat natierlech fir eis ganz praktesch ass, well déi sinn an der Woch an d'Hochzäite si Samsdes, Sonndes. Dat wat elo bei eis e bëssen onideal ass, ass, déi déi den Hotel kennen, wësse mer, wëssen, dass mer zwar dräi Restauranten hunn op quasi dräi verschidde Plazen an momentan si mir dauernd amgaang hin an hier ze plënneren. A wa mer eng Hochzäit hunn, ass do da leider de Client, deen nach am Hotel ass, ëmmer iergendwou beanträchtegt oder dee wëllt à la carte iesse kommen, kann zwar kommen, mee kann da leider net op d'grouss Terrass goen, well do jo d'Hochzäitsgesellschaft drop ass. An an deem neie Projet wier dat esou, dass ee kann am Fong méi grouss Eventer unhuelen an dass een och kann d'Eventer niewenee lafe loossen, ouni dass deen ee Client vun deem anere gestéiert gëtt oder mer quasi de Restaurant mussen zoumaachen, well mer eng grouss Grupp hunn an dann de Client, deen awer am Hotel ass, seet, jo okay, dat war net esou geplangt. Mer probéieren dat ëmmer ze evitéieren, mee dat ass elo mat vill Opwand verbonnen. An do wär dat am Fong esou, dass mer dann deen neien, dee Bestand och géife esou renovéieren a sou adaptéieren, dass dat am Fong eent géif gi wou mer kéinte méi praktesch dra schaffen och an eebe wéi gesot och méi Leit kéinten empfänken, well ech och d'Zëmmere verduebele schonn eleng dat. Jo, dat ass dann eng Suite vun den Aktivitéiten, déi de Moment am Laf ginn. Dat do ass vu virun, dat ass vu laang hier, déi Zuelen, well mir haten dës Joer 30 Hochzäiten a mer hunn der fir d'nächst Joer, also déi mer wierklech gemeet hunn, da dat si schonn 30 Samsdeger am Fong, déi da quasi blockéiert si fir déi Hochzäiten, nieft de Gebuertsdeeg a Firmefeieren, wat wierklech opkomm ass. A fir d'nächst Joer gesäit et aus, wéi wa mer der genau esou vill hätten, also datt mer gesinn, datt et Sënn mécht, och an déi Richtung dat wierklech weider ze entwéckelen. Jo, wat e bëssen, mir hunn zwar elo ee Lift am Haus, deen ass natierlech lues, a wann d'Botzfraen dee mol och nach mat hirem Chariot huelen, da waart de Client mat senge Wallissen heiansdo zimmlech laang. Dat wëlle mer natierlech méi praktesch maachen. E Problem hu mer och mam Parking. Dee Problem wäert natierlech och nach dono ëmmer iergendwou e bëssen sinn. D'Parksituatioun, dat bleift ëmmer komplizéiert, wann een iwwer Eventer huet, dat si mer eis bewosst. Elo ass et awer esou, datt een natierlech op eise Parking eran a erausfiert an där Kéier, wou et mech wonnert, well déi, déi erop a eroffuere fueren ni ni lues erof. Et wonnert mech eigentlech, datt nach ni weider eppes do geschitt ass, wat gutt ass, mee da géif am Fong déi Kéier an déi Afaart zum Hotel géif och entschärft ginn, wat mer och mat Ponts et Chaussées gekuckt hunn, déi dat ganz géifen appreciéieren. Mir kënne méi Leit empfänken. Mir hunn aktuell eis eise Restaurant op 120 bis 150 Leit pro Grupp limitéiert, also bei Hochzäiten éischter 120, well een dann eng Danz bis DJ etc huet. Dat ass vill, awer hu mer och elo gesinn, dass ganz oft ass, grad bei Firmen-Eventer, déi brauche méi Leit an engem Raum an se hätte se och gär an engem Raum, well da Rieden ofgehal ginn an dann ass et natierlech net ideal, wann net jiddwereen an de selwechte Raum sëtzt, genau esou wéi Silvester etc. Dann ass elo eis Kichen am Minus eent, wat eis Leit sinn dat elo gewinnt mat Montchargen ze schaffen. Dat ass awer och bei grousse Gruppe ganz komplizéiert, well déi Lifter hunn nämlech nëmmen eng gewësse Capacitéit vun Telleren, déi do eraginn an dann alleng duerch de Lift dauert natierlech, gëtt et natierlech komplizéiert fir vill Telleren a kuerzer Zäit ze schécken. Mir hunn e grousst Gebai mat onendlech ville Raim, wou een sech kéint dra verlafen, mee alles kleng a verwénkelt Raim an effektiv iergendwéi, wann een e Stockage sicht, sinn ass net richteg fir, net richteg do. A wann, dann kënnt een net dohi mat de Saachen, well ee muss 25 Träppleken erop oder eroflafen. Dann, wéi gesot, fir Seminairen an Eventer wëlle mer eis do e bësse besser opstellen. Eis Salle de séminaire, déi adaptéiere mer ëmmer esou, wéi se grad gebraucht gëtt. Et sinn och ganz vill Firmen, déi dat appréciéieren, well et gemütlech ass, mol eng Kéier en anere Kader. Mee et wier natierlech fir eis gutt, wann een eng Kéier wierklech professionell Salle de séminairen hätt, déi och iwwer déi nei Infrastruktur et cetera géife verfügen. Parking ass e mega wichtegt Thema. Eise Bien-être, wou dann och d'Schwämm dozou gehéiert. D'Schwämm ass säit 2022 zou, aus technesche Grënn, well se ganz Technik war futti, ass futti a misst gefléckt ginn, wou mer awer gesot hunn, okay, dat kascht e Verméigen, kascht 200.000 Euro, dat ass den Devis vu virun zwee Joer, dat ass just d'Technik. Hu mer geduecht, okay, vue dass mer eng Projet plangen, da loosse mer dat sinn, spuere mer eis déi Suen an da maache mer eng Kéier duerno e Wellness, deen dann och den heitegen heitegen Standard ugepasst ass. Dee géif also e bëssen erweidert ginn an da kéime mer am Prinzip och erëm eng Piscine dohin. Dann wësst Der vun dass mer grouss Problemer hu mat, mat wat heescht Problemer, mer hunn, mer géife gären un Iechternach ugeschloss ginn, wat Waasser an Ofwaasser ugeet, well mir hunn momentan gëtt den Hotel vun der Quell gespeist a mer hunn eng Fosse septique. Déi gouf leschte September ersat duerch eng, déi dräifach Capacitéit huet. Mee och dat ass nëmmen eng provisoresch Léisung. An dann ass et och esou, datt déi Quell, déi mer hunn, déi. Ech bräicht deen Hotel elo säit 100 Joer. Dir hat offensichtlech nach ni en Agrément. Ausser Dir wéisst eppes vun engem Agrément, ech weess näischt dovun. Mir wëllen och keen Agrément ufroen, also elo net méi, well mer eis jo wëllen uschléissen. Wa mer elo, wa elo kloer wier, dass mer eis ni géifen un d'Gemeng éischter uschléissen, bis mer dat Reglement, mee da kéimen natierlech ganz aner Aarbechten op eis duer, fir déi Quell och ze konformiséieren. Déi gëtt elo ëmmer kontrolléiert, do kréie mer ëmmer schéin d'Rapporten, déi Quell ass och ok, déi gëtt ver, also nee, et ass natierlech keng Léisung fir d'Zukunft an net fir eis. An dann ass den Belair energietechnesch eng Katastroph, wat d'Heizen ugeet an voilà, also an ass och et ass e Riesenkäschtethema Heizen a Stroum ass en, jo. Sinn enorm Fräen a wat een natierlech och giff duerch en Neibau an nei aarteg Systemer an nei Fënsteren an esou weider a sou fort kéint definitiv aschränken. E puer Fotoe vum Bestand, eng Vue vum Hanner, Vue vum Gaart. Haut e Penkensch bekannt vu vir. Besteet jo schonn aus engem Albau an enger Extensioun lénks aus de siwwezeger Joren. Do geet et och drëm, fir dat natierlech ze integréieren ästhetesch, dass mer net herno dräi Partien hunn, mee dass dat Ganzt soll awer iergendwéi en Ensemble sinn, ouni natierlech déi historesch Gebailechkeeten der Säit ze loossen. L'Occitane c'est comme ça, sinn. Ass dann Richtung Berdorf si mer enker al Garage ass an hannendrun d'Annexe. Just fir ze soen, déi, et ass virgesinn, déi fir déi Garagen also a sech ofzerappen, do soll e Parking écologique kommen an do soll am Fong och déi nei Zoufaart vum Parking souterrain kommen, deen ënnert der Extensioun des Baus. Hei ass dann och an enker dann Legacy. Wéi vill Parkplazen hu der dann do virgesinn? Also am Ganze sinn 109 Parkplazen virgesinn. Dat sinn der 87, mengen ech, bannen an déi 22. Déi Annexe, dat ass dat aalt Personalhaus vu fréier. An soll dat dann och e Personalhaus fir d'Personal bleiwen oder gëtt dat, also dat ass net Ganz sécher attribuéiert, mä. Ganz sécher bréiche mer déi Zëmmer net all do dran fir d'Personal, mee et wäert, also elo haut sinn eng eng 4, 5 Leit, déi bei eis am Hotel um véierte Stack Personalzëmmeren hunn. War am Fong wär d'Idee, dass et dann och eng déi 5 Zëmmer, dat ass dann, et sinn mengt 15 Zëmmer insgesamt, ne, also jo. dass dann ongeféier 5, 6 Zëmmer giffe geholl gi wierklech fir d'Personal an déi aner kéint ee fir Touristen huelen, déi da kéinte vun de Servicer niewendru vum Hotel profitéieren. Da kéinte se erof an den Hotel Kaffi drénke kommen oder iesse kommen oder eben net. Da sinn déi giff quasi als just als Zëmmer verlount ouni dat ronderëm. Oder sou kleng Apart, also sou Ferienwohnunge mat Apart, mat Kichen oder sou. Jo, wär éischter, mir géife scho gäre bei deene 15 Zëmmer bleiwen, wierklech da mat enger Mini-Kitchenette, engem Mini-Frigo dran, enger Mikrowell, awer méi net. Et soll elo keng, also et soll elo net e richtegt Appartement gi sou. Bon, hei ass Et ass kuerz den Text, ech ginn elo net an all Detailer, dat ass just fir nach eng Kéier ze ernimmen, dass punkto PAG eeben 3 Zone gesinn, dat Besser herno Plang an dass natierlech de Projet sech do drop opgebaut huet an och vun den Niveauen. Hei huet een eng Kéier eng Foto aérienne op der Dir hei kuckt, dass et wierklech an der Natur läit, dat ganzt Komplex. Also ganz lénks ass eben déi Annex mat deem donklen Daach, deen hellen Daach, de rouden Daach, dat sollt dann ewech kommen mat engem Parking an och op där Plaz géif een den Uschloss maachen op wou dee Wee am Fong do schonn ass, fir hannen an den neie Parking ze kommen. An déi. Jo, an dat, dat géif awer an enger Bauxzon am Fong leien. Dat war wichteg, awer net, dat do an enger Zone agricole. Also souguer och den, den Accès vum Parking, dat hate mer och mam Här Schmad e bëssen am Detail gekuckt, deen, dee läit an der Zone d'habitation. Do wier dat am Fong d'Zone hôtelière, wou den Hotel drop ass, an dann dat ronn, ronn de Daach ass eng Zone d'habitation an lénks ass Zone agricole. Jo, bei dat nach eng Kéier am, am PAG. Bon, wat jo och wichteg ass, ma natierlech bei deem Projet, do gesäit een och déi Punkten op dem, op dem Terrain. Also mir hunn jo ganz eng Rei Servituden do drop, wou mer och schonn deelweis amgaang sinn, dorunner ze schaffen, fir, hu mer och schonn Demande, eng Demande gemaach fir Rondement. An dat ass natierlech och en Thema bei deem hei Foyer. Hei ass och allgemeng wat montéiert déi Formation Transport en commun, ech mengen dat ass do och, an och mat der Natura 2000 esou fir d'Saach allgemeng ze suivéieren. Concept architectural am Text, do ginn ech och elo net an d'Detailer, dat ass dat ass éischter, also d'Extensioun selwer ass op deem haitege Parking niewendrun lénks natierlech geplangt op esou vill Stäck, et sinn 3 Stäck Zëmmeren, dat ass de Rez-de-chaussée deen ausgebaut gëtt an et sinn zwee Sous-solen, zwee Niveau Parking ënnen aus. An nach en Étage en retrait. Sou mir hunn deen normale Programm vun engem Hotel, also et ass, mir sinn dat awer besser Projet mat mat den Zëmmeren op de Stäck 1, 2, 3, mat dem Restaurant, Kichen alt um Rez-de-chaussée an an déi zwee Sous-solen, déi sinn haaptsächlech Natierlech och bei Dipsy ass et wichteg, punkto Lift an esou, déi meescht Surfacen accessibel ze maachen. Also si mer nach net um Enn ukomm, mee ech mengen, dat ass méi am Detail ze kucken, wéi eng Zonen ginn herno PMR-gerecht a wéi eng ass fir Personal gesuergt. An bei esou grouss Surfacen an och esou grousse Bestand ass dann bei esou enger speziell Terrasse natierlech net net evident, fir dat ze klären. Dat ass och um Dag vun haut do net net ganz gekläert. Mee ech mengen, bei esou engem Projet muss ee etappeweis dann virgoen. Hei hu mer enker e Résumé vun, well och d'Gemeng dat gefrot huet. Ech mengen, dat, dat kann een herno noliesen, wéi vill Surfacen dat hei ass sans projet, dat sinn existent Surfacen am Sous-sol, Rez-de-chaussée an op de Stäck. An herno, wann een, wann een dann do de Cumul mécht, dann Da gesäit een, dass bal, soe mer vum Gefill hier, dass ee vu 5.000 Meter carré op 10.000 Meter carré ongeféier geet, oder? Mee dat ass alles am Fong all Fonctiounen an esou. A wéi gesot, dat hei ass elo den, dat virdru war dat Existant an dat hei ass de, do déi Surface de l'existant mam Projet. Riets ass de Projet an lénks ass d'Colonne. Vun der Technik, also vun der Constructioun selwer, vun der, den Haaptprojet, d'Extensioun ass e klasseschen, soe mol Betonsbau. Mat awer enger Holzfassad an esou. An wéi et elo gehëtzt gëtt, waren och scho verschidden, also d'Ingenieuren hunn och schonn deelweis dru geschafft, mee vue dass mer bei enger Étude de faisabilité sinn, hu mer e puer Pisten do kontrolléiert an ass awer och nach an deem, op deem Niveau ass nach keng definitiv Décisioun geholl. Et ass am Fong en Natur aus vum Réibau, also de klassesche Réibau souzesoen, a vun der Technik war do Etüde gemaach ginn an och zwou Variante virgeschloe ginn, déi ze recommandéiere wären, an dat waren awer, dat géif éischter natierlech op eng Wärmepompe ginn oder eng kombinéiert oder zwou Wärmepompen oder zwou oder dräi, déi dat Ganzt, dat Ganzt ze hëtzen. Wéi gesot, do kann ech Iech haut elo net soen, a wéi eng Richtung et onbedéngt am Detail geet. Et ass evident, datt dat neit Gebai natierlech thermetesch an technesch op den héchste Standard gebruecht gëtt oder also op de gudde Standard gebruecht gëtt. Dann, wéi do d'Detailer sinn, ass da schwéier elo de Moment. Punkto thermesch Isolierung natierlech. Ech ginn e Beispill, punkto Photovoltaik, dee Site do ass ass awer ass natierlech méiglech och an a grousse Surfacen, mee do muss een natierlech och eng Etüd maachen, dass mer net en Deel Photovoltaik setzt, wou praktesch eng Schied ass a mat den a mat de Bëscher, dat ass do bedéngt et e bësse méi Detailer. Wann dat do Intelligentes ka gemaach ginn, ech mengen, da kann een dat och wierklech kucken. Do ass am Fong dee Deel, dee mir nennen Annex do, Personalannex. Do sinn dann, also dat war, dat ass am Fong just geduecht, well dat jo och an der Zone agricole läit, fir dat ze renovéieren. Mir ginn do guer net un d'Substanz vu baussen drun. Mee mir hunn awer eng Demande gemaach, fir do, well et ganz morsch ass a fiicht geet an d'Fassad fält deelweis erof, fir dat awer kënnen natierlech op e gudden Niveau ze bréngen, deen natierlech anstänneg ass, a fir d'Fassad ze isoléieren, fir eng hëlze Fassad op drop ze maachen, fir datt dat ästhetesch bei dat anert passt. An déi Demande hu mer schonn deelweis Am Environnement lancéiert. Mir waren och mam Virsteller op der Plaz fir ze kucken, wat do méiglech ass. Dat ass am Fong dee Retour en cours. An do war eng grouss, eng grouss Aarbecht fir ze kucken, fir datt et natierlech konform ass mam PAP, Papier écrit, PAG. Ech ginn eng Kéier do an Detailer. Dat heescht, dass eng Kéier, dass eng Zone hôtelière, wat do dat am Detail beschriwwen ass, also wou hal, also wou hale mer eis drun, och punkto, punkto Implantatioun, wou mer och konform sinn, dat ass da mam, mam COS, wou mer plus minus bei 0,50 leien an 0,90 ass am Prinzip do erlaabt. Marge de reculement hu mer och agehal. Also dass, wéi gesot, mir hu scho probéiert, dass mer net, also net mat gudder Exceptioun, deen elo schonn kommt an deem Sënn vun der Dotatioun vum Gabarit, vun der Héicht, an dat war eis wichteg, an dem Client wéi schonn der Service technique awer och wichteg. Et ass natierlech ëmmer kucke wou ee ka vläicht soen, et war net d'Dotatioun, mee d'Zil war et schonn, fir An den Normen an an de Gabariten an an de Reglementer natierlech. D'selwecht ass eben mam Gabarit an der, gutt an der an der Déift vum Gebai wéi och an der Héicht vum Gebai. An dann och vun den Niveauen, dat heescht mir hunn e Minus zwee, e Minus eent, en Null, een, zwee, dräi. Den drëtte Stack, dee war am Ufank méi ganz gebaut, deen ass awer, deen ass elo als, mir gesinn dat herno an den 3D'en, als Retrait ausgeluecht, datt mer do och konform sinn als leschte Stack, deen ass en Retrait ass. Dann ass eng Corniche héich vun 12,5 Meter par rapport zu Mëtt vun der Strooss, wat am Fong grob ok ass. Et ass natierlech gewosst, dass déi Strooss jo och an der Pente ass, mee wann een d'Achs vum Gebai hëlt, si mer do natierlech och ok. An dann ass nach dee leschten, dee leschte Stack, den Bloc, also Étage technique uewen um Daach, wann do eng eng Wärmepomp kënnt oder iergend eng Ventilatiounsanlag, däerf dat méi wéi 15 Prozent déi Technik vun der ganzer Surface bleiwen, wou mir hunn Technik an et ex geschafft, mee dat muss ech dann och. Dann ass déi Saach mat dem Emplacement mat Parkinger, wou mer bei 109 sinn. sinn der, et sinn der elo awer natierlech méi wéi elo do sinn, mee de Programm gëtt jo och méi grouss an dass dat och Zone agricole, wéi gesot, do do leeft eng eng Dénge schonn parallel fir do ze wësse wat een do genau ka maachen. Also dat, wéi gesot, dass gëtt souwisou eng allgemeng Demande environnement fir de ganze Projet. Wat mer elo virgezunn hunn, dat ass déi Annexe Personal, well mer do wollte wësse vläicht och, vläicht éischtens op alle Fall, wéi dat méi einfach ze geréieren ass. An dofir hate mer domat ugefaangen, fir do eng Demande ze maachen. An, wéi gesot, dat huet sech awer erausgestallt, mee et ass evident, dass eng ganz Demande gemaach gëtt beim Environnement fir de ganze Projet. Mir sollen dat och am Ganze kucken. An dat ass och am Lafen. Dat gëtt och mat den Analyse vun der, vun den Déieren an all déi Daten. Dat ass natierlech och saisonofhängeg. Saachen, déi just am Apréil gemaach ginn, am Summer an do. Dat ass fir d'nächst Joer am Detail Programm. Dat gëtt, dat ass natierlech e wichtege Punkt fir déi allgemeng. Do, do ass och den, do ass einfach all Deel vum Projet betraff. Do ass de Bestand betraff, wëll wou scho Fiedermais, déi eis present sinn. Do ass natierlech och d'Extensioun betraff, wëll mer nei bauen. An do ass och d'Annex betraff, wat an der Zone verte ass. An dat ass am Fong dat, wou mer scho gesot hu mat de Servituden, déi drop leien. An jo, et ass evident, dass dat muss analyséiert ginn an Propose do gemaach ginn. Ka sinn, dass do Saachen och kompenséiert musse ginn oder wou wann, soe mer, eppes awer ewechkënnt oder an, mee do, et ass ëmmer schwéier do Pronostiquen ze maachen, mee egal wéi muss mer déi Prozedur natierlech erlaben. Dann ass Ponts et Chaussées, also ech war am Summer bei. Bei der Madame Mutsch do allgemeng mol soen, dass dat mer wëlles hätten, a si huet do dat ganz positiv gesinn vun de grousse Linnen. Do ass war dat awer och elo net am Detail, mee also do war et kee grousse Problem. Au contraire, dass ech mengen déi Situatioun déi elo do ass, ech wëll net soen, ass zimlech einfach besser ze maachen, mee vue dass mir den Accès Deplacéieren no uewen ass déi Situatioun egal wéi gëtt scho dann besser, quitte dass je no, also ech ginn elo wann de Projet vum Prinzip ok ass, ginn ech dann och bei hir Mataarbechter fir dat am Detail ze kucken. Kann ech just eng Fro stellen? Dir sot, fir d'Situatioun ze verbesseren, haaptsächlech duerch de Fait, datt et aus der Kéier erausgeholl gëtt, awer och, mee ech hu gesinn op de Fotoen, et huet een d'Méiglechkeet aneschtes bäizefueren. Ass et dat, wat Der domadder wëllt soen? Dat heescht, Jo, an och de Moment ass jo déi Sortie vum deem Parking, déi hei läit, do fuert Der jo bal parallel zu der Strooss an dann, wann Der no Bäertref fuert, dann, dann, jo, an, an deen Haaptaxe, dee, dee kënnt méi eropleien. Also eben net op an der an d'Kéier, souzesoen. Do wou lo eigentlech d'Leit aus dem Bësch kommen fir iwwer d'Strooss ze goen. Jo, oh ma mir gesinn dat herno scho. Merci. Dovun hu mer elo scho geschwat, dat ass de Volet Environnement, dee groussen, groussen Deel ass. Bon, dann Gestion de l'eau, dat hat d'Madame Mein och schonn erkläert, dass dat, mir hu nach eng Kéier de Résumé gemaach, mir hunn eis selwer net ëm déi schonn Aarbechten do gekëmmert, wéi déi war, dat hunn se dëst Joer, d'lescht Joer scho gemaach gi sinn. An, jo, ech mengen, déi, déi Aarbecht, déi elo gemaach ginn ass, dat hat och d'Gemeng e bësse gefrot, fir eeben ze wëssen, wat ass d'Envergure vun Ärem Projet, wéi vill gëtt do bäigebaut, wat, wat ass de Bestand, wéi vill Zëmmer hutt Dir do, wéi vill och dann Experten gréisstméiglech ze hunn. An wéi ech dat verstanen hunn, sollt dat och indirekt eng, eng net e Preparativ sinn, mä e Kanalprojet natierlech ze geréieren. Dat ass jo, ech huet verstanen, ass dat jo e Projet, deen awer vun der Gemeng. geréiert gëtt. An et ass natierlech wichteg ze wësse fir d'Gemeng, jo wat gëtt iwwerhaapt, wat gëtt iwwerhaapt ugeschloss, sinn dat 10 Zëmmeren oder sinn et gar 80 oder 100 Zëmmeren? An wéi gesot, ech hunn do elo net do d'Detailer geréiert oder och net suivéiert, wéi dat hei am Text, do hu mer awer e klenge Lien gemaach, dass dat natierlech och e wichtege Punkt ass, d'Gestion de l'eau, deen och schonn d'lescht Joer verbessert ginn ass, awer deen awer nach provisoresch ass. Bei INBA, dat ass och virgesinn, dass mer hinnen de Projet, ech wollt awer net ze fréi bei si goen, dass mer hinnen de Projet eng Kéier presentéieren. Wéi do och, mir hunn do stännege Kontakt mat hinne fir aner Projeten, och mam Här Zirkin schaffe mer zimlech gutt zesummen, dass ech do kee keng grouss Bedenken do sinn fir, also dass souwisou jo d'Extensioun ass en Neigebau, dat ass quasi déi Integratioun, deen Iwwergang propper duerstellt an ech menge vun der Architektur a vun der Ästhetik kréie mer dat geréiert, fir dat soen och besser ze maachen, wéi et elo ass, eben och mat deem neien, méi moderne Gebai an deem ale Gebai, fir dass dat dat aalt Gebai nach besser eraussticht. Bei INRA archéologique, dat muss ee jo bei all Projet well maachen, well ass och virgesinn, dass mer elo nach dëst Joer eng prinzipiell Demande maachen. Ech weess awer net, ob den Terrain elo sensibel ass oder net. Dat gesi mer dann, dat si zu där Saach soen. Mee ech mengen, dat gëtt och eng Routine, dass ee si freet an da soen si Bescheed an si soen, dass do musse Fouillë gemaach ginn, ier mer ufänke mat schaffen. Elo komme mer an de Projet selwer. Hei ass elo eng Loftambulance, dee Gesamtprojet. Gesäit ee riets dat historescht Gebai, gesäit een direkt niewendrun dat déi Extensioun vun aus de siwwenzeger Joren ass schonn an deem Sënn agekleet an lénks am Fong dat grousst Gebai vun der Extensioun mat 39 Zëmmeren. A vue dass mer an deem schéine Site do sinn an der Natur an hei an do war an och de Client de Wonsch hat, dass e eng eng Ambiance, eng Typ Hotel do schaaft, deen awer och an d'Géigend do passt. A mir waren, hunn och do e puer Beispiller am Ausland mam Client e bësse gekuckt, a wéi eng Ästhetik oder Ambiance ee soll goen, éischtens emol bannen an och baussen. An wat fir eis louch e bëssen op der Hand, fir baussen an eng Integratioun ze goen, wou se eng Eng Holzfassad, do ass vill Gréngs, eng gréng Fassad oder e Gréngdaach an esou. Déi probéiert als, ech wëll net soen esou diskret wéi méiglech, mee fir sech do an déi Gegebenheiten unzepassen. An wat wat awer och, meng ech, dee richtege Wee ass, dat heescht, mir hunn am Fong, et gesäit een hei scho gutt, en Iwwergang tëschent engem historesche Gebai, E Gebai, wat wat do ass, wat mer net wëllen, eng héich Extensioun, déi mer net wëllen ofrocken, wëll se awer fonctionnéiert, awer och an eng eng bëssen akleeden, punkto Isoléierfassad mat enger Ästhetik, déi dann e klenge Rappell mécht mat dem ganz neie Deel, dee dann elo gesäit een och ganz lénks am Fong deen neie Parking an och do gesäit ee schonn am Fong den Den Accès zu dem neie Souterrain-Parking, deen dann do bei Hei ass nach eng selwecht Vue mat aus der Siicht vum Mënsch souzesoen, wou och am Fong 3 Architekturen am Fong gesäit. Mam dee soll en natierlech liewen, awer wou awer jiddweree seng Expressioun huet. Bei deem Haaptgebai lénks bei der Extensioun, do war wéi gesot déi, déi gréng Fassad, déi déi ass iwwer 3 Stäck gaang, awer mir hunn dee leschte Stack elo als Étage en refait behandelt, wat wat och oder grad esou gutt ass. Dann huet een do nach méi Recul zu der Strooss. Et ass e bësse vun der Architektur de Wonsch, dass een e Soubassement huet an Natursteen, wat och e fléissenden Iwwergang ass mat der Natur ronderëm an dann am Fong e Gebai, dat dat enke dréint ass, eng Kolonn ass. Sech soll natierlech upassen. Hei eng kleng Vue bei der Butter. Jo, wat nach wichteg ze soen ass, dat ass, déi nei Entrée ass natierlech an, also ass elo hei an deem neie Wee, an déi d'Entrée vun deem historesche Gebai ass, heescht da eng Entrée secondaire. Wat awer och, wat immens wichteg ass bei esou engem Projet, dat ass, dass um Rez-de-chaussée, gesäit een och hei op deem Bild natierlech, de Wonsch, also de Wonsch, mee d'Beméien ass, fir dat Ganzt eng Unitéit ze ginn, an mat dem Soubassement, mat deem Sockel um ganze Rez-de-chaussée, an de Rez-de-chaussée geet dat wierklech duerch, dat erlaabt eis, fir déi Unitéit eben ze schafen. Mir wollte vermeiden, dass, dass een, Datt een net vu bausse mengt, well soe mol 3 Hoteller, mee datt natierlech e Gesamtkonzept soll sinn an et soll och esou kloer si vu baussen, ze soen, wou ass de Pas d'entrée, also wou, datt et een Ensemble ass. Bon, hei ass elo, wann een dann no uewe kuckt, do ass dann och déi Annex, déi dann am selwechte Material, selwechte Stil dann och soll. Sollen dozou agepaakt ginn. Mee déi Fensteren, déi Der do gesitt, dat si bestehend, bestehend Fensteren. An och de Gabarit ass natierlech net geännert ginn. An dat soll just hannen am baussen sinn eng Kéier eng Gauche d'Azur. Déi jo uewen riets gesitt, dat ass eng am éischte Stack eng Passerell, déi Awer just op deem Stack déi Zëmmeren verbënnt, aus och funktionelle Grënn. Et war net onbedéngt néideg fir op den 3 Stäck déi Liaisoun ze maachen, mee de prakteschen Deel war huet scho Sënn erginn, datt een net ëmmer muss duerch de Rez-de-chaussée lafe fir eriwwer ze kommen, mee och um éischte Stack ass dat méiglech. Da esou eng Vue vun der Verbindung vun deene Suite an no hannen. All déi, all déi Zëmmeren hunn och eng e klenge Balcon. Et ass och esou gedréint, déi, déi Annex, dass ee, dass déi Zëmmeren, dat war och am Fong wichteg, déi Zëmmer sinn ëmmer zur Säit, also entweder no lénks oder no riets, mee fir dunn am neie Deel am Fong keng grouss Ënnerscheeder tëscht den Zëmmeren, also si sinn ëmmer iergendwéi demokratesch verdeelt, ausser natierlech hatt um Kapp, déi dann eng aner Ausser Marker, Wann Der elo den Albau renovéiert, bleift do d'Gréisst vun den Zëmmeren déi selwecht oder maacht Der do d'Zëmmere méi grouss? Do ass guer net geplangt, dass mol Zëmmere ginn. Geet Der net un d'Zëmmeren, dat heescht just eng Renovatioun? Déi sollen d'selwecht bleiwen, jo. Mir hunn d'Zëmmeren och elo iwwer déi lescht zwee, dräi Joer praktesch alleguer renovéiert. Elo d'Buedzëmmeren net all natierlech, mee dass dat elo mol net geplangt ass, dass mer do iergendwéi un déi Zëmmere ginn. A wa mer spéider eppes giffen do maachen, da wäert héchstens d'Bidden géint d'Duschen ersetzen, awer awer méi net. Et ass méi geplangt, dass mer an dem alen Deel, also dat gëtt, misst och gemeet ginn, dass eben d'Kichen op de Rez-de-chaussée kënnt, awer am alen Deel. Do si mer eis och definitiv eens, dass d'Kichen am am historesche Gebai da bleift, awer eben op de Rez-de-chaussée kënnt. An dem Deel well elo Kichen ass am Minus eent geet zum Wellness bäi, well een nämlech vun do aus direkt och Vue op de Park huet. De Wellness, bleift deen op där Plaz oder? Dee bleift op där Plaz, mä dee géif iwwer deen dee Beräich vun der Kichen erweidert ginn an dann eben hätt een, wéi gesot, direkt Terrass oder Vue op den op d'Buer zou. Hei war elo den Dossier, de Résumé vum Dossier. Do hu mer eng ganz Partie Pläng. Ech weess net, wéi vill Zäit mer elo do hunn. Dir hutt besser wëssen. Also ech kann, brauch net all Coup an d'Fassad ze doen, mee wann Der nach e bësse Zäit hutt, kënne mer awer iwwer déi Haaptpläng goen. Dat gëtt e Rez-de-chaussée. Jo, ech géif soen, Dir kënnt Iech all Niveau eng Kéier presentéieren. Hei eng Kéier séier, dat hunn elo, mee dat ass awer e wichtege Plang, mir hunn denke schonn erkläert wéi wat, mee dee roude Stréch ass emol eng Kéier den de PAGs, d'Limiten, also riets dee groussen Terrain ass Zone hôtelière, deen dee klenge lénks ass Zone d'habitation an dann ganz lénks ass Zone agricole. Do gesäit een, dass am Fong den Accès vum Parking mat eiser Documentatioun läit. Also riets war am Fong geduecht virum dem historesche Gebai, dass een do och en zimleche grousse Parvis huet, wat héchstens fir eng libérée Zone geduecht ass, mee dass een awer do, dass dat soll reservéiert sinn un d'Leit, un d'Foussgänger. An da lénks ass am Fong Pardon, kritt oder eng kleng Dréiplaz fir en Taxi dee ka bäifueren oder och muss een elo kucken wéi eng Gefierer do do kënne bäifueren, mee natierlech datt een dat och e bësse getrennt huet, also alles wat Automobil ass a wat wat Foussgänger ass. Dat si mer am Fong och hannert dem historesche Gebai ass do och en Deel Wellness, dee gréngen Daach, deen, dat ass am Fong och eng Extensioun, also et ass och eng deelweis eng Extensioun hannert dem Gebai. Ech kann eng Kéier hin. Déi zwee Sous-solen, déi sinn jeeweils selwecht schmëck ginn awer net. Dat ass am Fong den, jo, dat ass awer och e wichtege Plang, dass de Minus eent, do gesäit ee lénks wéi een an de Parking erakënnt, eng Kéier op de Minus eent an dann laanscht d'Gebai nach eng Kéier erof an de Minus zwee. Do ass dann pro Stack an déi 40 Parkinger. Mir hunn do och eng Verbindung mam Bestand. De Bestand, deen, also do ass, jo, do ass dat meescht wat, wat besteet uewen, dat Rosate souzesoen, dat wär am Fong d'Extensioun vum Johannesenbäich, dat géif bäikommen. Dat anert, dat Gebailechkeete besteet net. Dat heescht, mir hunn nach dee grousse Parking, dee géif bäikommen, mat vir zu der Strooss déi Local technique an dann deen Eck, dee mer wollten opfëlle fir fir och e besseren Iwwergang zum Park ze kréien. An dat géif bäikommen. Wat do genau an deem Bestandslokaler do sinn, dat kommt. Dat Gielt ass elo d'Kichen, dat giff dann zum Deel Wellness och ginn, een Deel giff bei der Wellness mat bäikommen an een Deel giff, een Deel giff Stockage ginn an een fir Personal, Vestiaire oder esou. Also wann ee elo ënnert deem rosanen, do ass riets esou hellgréng, dat ass schonn, theoretesch, ech soe mol Salle de Esthéticienne oder Massage oder esou, an déi Rei sollt am Fong duerchgezu ginn, och lénks méi grouss gemaach ginn an de gielen Deel soll méi kleng ginn. Firwat? Well de gielen Deel ass a sech Kichen, mee dat bleift am Fong just Kichen, Stockage vun der Kichen. An déi richteg Kichen, dat gesi mer am Stack driwwer, déi ass um Rez-de-chaussée do. Mee bon, dat ass en. Detail, jo. En Detail, déi souwisou bei esou engem Projet wäerten nach verschidde Saachen änneren. Hei hu mer déi grouss, déi grouss Funktioune vum Rez-de-chaussée. Do gesäit ee riets am alen Deel dee grousse gielen Deel, dat ass am Fong d'Kichen, wou och de Wonsch war, datt een déi grosszügeg an och grouss mécht. Jett, Belle Entrée, ass dat déi rosa? Jo, jo. Dat heescht déi brong, déi Salonen, déi bleiwen. Déi schéi Salonen, déi do Jo, jo, déi bleiwen. Dat sollen am Fong Salles polyvalentes ginn oder, jo, esou wat ee kann domat maachen, déi och dann vun der Kiche kënnen bedéngt ginn. An dann dee groussen Deel Restaurant an esou, dat ass natierlech lénks, wou deen och also grosszügeg esou ausgebaut huet kënnen. Dat heescht, Äre Restaurant do, deen ass da, dee fält ewech? Dee Restaurant, dee mat Vue op de Park huet, dee gëtt zum groussen Deel Kichen. Jo, jo, dat well, dat ass jo deen Deel. An dann hues de dee klenge Restaurant riets, deen ass jo dat. Dee bleift. Dat, wat elo brong ass, dat bleift. Dat heescht och fir dat zur Strooss zou bleift. An eben déi, déi kleng Bar géif och bleiwen. An am Fong de Liwweragang geet quasi, ass quasi den heitegen Agang. An de Rescht sinn d'Restauranten dann eben ganz, wann der erakommt, ganz lénks déi déi beige 3 Raim, dat wär quasi Salle de réunion, déi een och kann mat Schibewänn vergréisseren oder verklengeren. Ganz hannen wär de Restaurant Petit Déjeuner. Dann dat oranged ass quasi de Banquetssall, deen een natierlech och ka polyvalent notzen. Dee brongen Deel hu mer mat bäigemaach, well mer gesot hunn, dat ass am Fong esou flexibelen Deel herno, well d'Salle Petit Déjeuner ass e bësse just, wann alles voll ass, sou dass een déi dann, dass een dee brongen Deel ka mol zu deem engen, mol zu deem anere Raum dozouschloen. An dann déi méi hellgiel Raim, dat sinn, ech soen elo, klassesch Restauranten, déi mer och ebe kënnen, doduerch dass se getrennt sinn, méi grouss oder méi kleng maachen, well mer dat haut eben als ganz praktesch fannen, dass mer kënnen Hochzäite vun 30 Leit hunn a vun 120 Leit hunn, ouni dass ee sech verluer fillt an deem grousse Sall oder gedréckt fillt an deem klenge Sall. An dann deen orangen Deel hei vir, dat wär, giff eng Aart, ech soe lo, Bar a Brasserie ginn, well mer ebe lo wierklech gesinn, dass och ganz vill Wanderer dann eriwwerkommen, fir just Kaffi ze drénken, Kuch, Eclat z'iessen oder dass dat am Fong eppes wier, wat giff duerchgehend fonctionnéieren, fir, jo, och fir jiddwereen natierlech. An do hu mer natierlech eng Terrass virdrun, wou mer dann erëm de Problem geléist hätten, dass wa mer eng Hochzäit hunn, déi hannen d'Terrass blockéiert, dass mer trotzdem awer vir och nach eng schéin Terrass hunn, déi och no ass bei der Kichen, well elo hu mer jo natierlech eng Terrass op der Säit, déi mer och elo dëse Summer vill genotzt hunn, mee dat ass richteg bei eis huet de Service. Fong hues de e ganz grousse Gewënn un Effikassitéit effektiv doduerch duerch déi. Jo, jo, jo. Dofir hu mer laang un deem Rez-de-chaussée do hin an hier gedoktert, bis mer dat wierklech esou haten, dass mer D'Kichen ass do de Kärstéck an dat war, d'Kiche war just als Erklärung, déi war och eng Kéier an deem neien Deel an elo ass se erëm zréck an deen alen Deel gaang. An deem alen ass se natierlech um Minusine op de Rez-de-chaussée. Dat gëtt eng ganz aner Fonctionnement vun Anlag. Mä mer hätten nämlech och Schued fonnt, dass de an engem neie Gebai sou elo Plaz verléiers duerch eng Kichen. An eng Kichen ass ëmmer Kaméidi, ëmmer Geroch. Mer hätten elo de Problem gehat, wéi wou kommen d'Poubelle, wéi ginn déi fort, wéi wéi gëtt ugeliwwert etc. Mir wollten net, dass d'Provençale giff do uliwweren, wou d'Touriste mat hire Walisse giffe ran a rausgoen. An dunn hu mer gesot, okay, dann ass dat déi eenzeg déi eenzeg Méiglechkeet, dass mer dat am ale Gebai loossen, wat ech och mengen déi eenzeg richteg Decisioun herno wäert sinn. Déi aktuell Bar elo. Piano Bar. Piano Bar, dat ass am Fong deen deen Orangen. Dat deen Orangen, wou s du elo dann eng Brasserie Wou mer dann herno géife Bar a Brasserie maachen. An dat kéint een och esou gestalten, datt een dat och erëm opmécht, sou datt een och do aus deem Beräich kann ee Raum maachen, wann een dat wëllt. An do geet et jo immens de Bierg of eigentlech op de Parking. Gëtt dat dann dee Moment, dat gëtt dann alles eben, jo, opgefëllt. Jo, well do ass jo och Minus, do ass jo och zu Sol. Dat ass scho bal deen éischte Plang, dee mer elo haten, dee Minus een Parking, Dat ass deen ass den bal Niveau, den gell? Niveau, deen elo Dat ass den do Niveau. ass, jo. Et ass jo evident, dass mer de Rez-de-chaussée müssen op engem Niveau. Jo, jo. Dat. Du wësst, datt een herno ka wierklech mam Lift op de Minus een fueren a wann s de. Jo, haut muss de mer deen dee Stouss do erofgoen oder effektiv mam Lift op de Minus 1 an dann duerch den Noutausgang raus, wat awer erëm komplizéiert ass, well déi Dier ass relativ schmuel, also fir Leit mat Rollstull ass et komplizéiert an da kënnt do e Stéck Wiss an de Parking ass och mat deem Krässi a Gestengs kromm a knubbeleg, also dat giff an alle Linne besser ginn. dat do ass am Fong en Étage type, wou een da riets jo erëm de Bestand gesäit, an der Mëtt d'zweet Generatioun an a lénks déi drëtt Generatioun. Ech mengen, lénks den neie Projet ass am Fong, wéi gesot, do sinn, dat sinn 11 Zëmmeren, déi bal d'selwecht sinn. An zwou méi grouss Suiten oder Zëmmeren, déi dann no hannen, no hannen ginn. All Zëmmer huet dann e klengen, klengen. Balcon, an dass, an se kucken alleguer op de Bësch, dass keen deen op d'Strooss kuckt. Jo, op der Strooss, dass am Fong, dass ee vun säitlechen Ausbléck huet. An dann an der Mëtt, bon, do, do gesäit een zwou, zwou Verrièren, déi awer och de Rez-de-chaussée solle beliichten, dass dat och, well et awer, de Rez-de-chaussée gëtt jo eng, eng enorm Surface souzesoen, an dass mer natierlech och eng, eng Luut am, am Mëtt kréie vun deem Rez-de-chaussée, soss dat, do war den däischteren Eck, dat war am Fong, an do gesäit een dann och d'Passerelle tëscht dem neien Deel an dem alen. An déi Verrièren, déi sinn eigentlech dann iwwert de Restauranten, oder wéi? Jo, dat musse mer nach kucken. Déi, déi wäerten och nach änneren, och déi wäerten vläicht éischter méi kleng ginn oder esou. Mee och vum Compartimentage waren och eng Kéier bei der ITM, dat ass och schonn eng Zäitchen hier, mee do muss een oppassen, datt dat eent net dat anert gefäerde kann. Mee dat ass awer, ja. Dann kënnt een op all Niveau kënnt een déi nei Gebai an dat aalt. Nëmmen eent. Nëmmen op eent. Um Rez-de-chaussée an um eent, éischte Stack. Rez-de-chaussée an um Musée dann ech, mee also dat war am Ufank d'Fro an do huet de Client gesot, dass dat dat onbedéngt misst sinn fir iwwerall eriwwer ze kommen. Dass dat vläicht den Entretien, wann ee elo seet, Botzfirma oder hei an do, mee dat war e Choix, deen deen hei geholl ginn ass. Ech mengen, vun der Architektur ass et, meng ech, grad esou gutt, datt dann dann huet deen een, deen neien Deel méi eng Selbststännegkeet, wéi wa mer do grouss, mee bon, dat fir een awer virgesinn hunn, eng Passerelle um Zweetstack ze maachen, war net gewënscht. Jo, duerch d'Passerelle, fannen ech, gëtt et ee Block. A sou ass et awer e bësse méi. Opgelockert, ja. Bësse méi opgelockert, jo. Ok. Bon, déi Stäck uewen driwwer si jo ähnlech. Jo, déi sinn ähnlech an et huet och net vill Wäert mat Schnëtter. Also d'Fassaden, déi Biller, déi mer am Ufank gesinn hunn, déi si méi aussagekräfteg wéi d'Fassaden. Et ass net, datt ech elo verweisen. Nee, ech mengen, datt mer eng flott Vue d'ensemble vun deem ganze Projet kritt hunn. Wéi gesot, e Projet, deen zousätzlech Hotelszëmmer erméiglecht an enger Touristeregioun, wou éischter Hoteller ewechfalen. An dofir mengen ech, dass aus der Siicht vum Schäfferot de Projet ganz positiv ze bewäerten ass. Ech géif awer och, et sinn do scho Froe gestallt ginn, nach eng Kéier d'Ronn opmaachen, Ricardo, fir Froen, Remarken. Ech eng Remarque, also an ech erliéiere mech dann un Är Analys. Also ech mengen, gutt Saache brauchen einfach Zäit. Hu ech scho vill dovunner héieren an elo gesi mer et virun Aen. An ech muss Iech am Fong just félicitéiere fir dee Courage an fir dee Schrëtt, deen Der elo wëllt maachen, well dat bréngt Iech sécherlech Eppes, mee eis, eis och. An et muss ee kloer soen, an enger Géigend, an enger Stad, wou ee ganz vill Hoteller verluer huet a wou een d'lescht Joren enorm just Hotelszëmmeren renovéiert huet, ass dat eng zousätzlech Offer, déi, déi och den Hotelsecteur an den Tourismussecteur hei gutt deet. Dat ass ee vun eise wichtegste Pilieren hei als Iechternach. An An deen esou z'ënnerstëtzen mat zousätzleche Kapazitéiten ass dat ass e richtege Choix. Op jidde Fall ass dat eis Analyse an mir begréissen op jidde Fall dee Choix, dee Der gemaach hutt, zumools och mat där mat där Offer. Dat ass eng Offer, déi an déi Zäit hei erapasst. Dat ass net just Hotelszëmmeren, an dat dat eleng wär schonn net schlecht, mee déi zousätzlech Offer, déi domadder verbonnen ass, kënnt kënnt immens gutt un. Ech denken, datt d'Demande fir esou Saachen extrem héich ass an An du, du hues elo virdru gesot, du kriss ëmmer méi, méi Entreprisen, déi vläicht och méi an de ländleche Raum wëlle kommen, fir, fir sech do ze entfalen, do en Teambuilding ze maachen. An, an en Hotel kann och esou eng Plaz sinn. An ech denken, dass dat deenen Uspriech awer, awer gerecht gëtt. Ech weess net, ob ech dat elo. verpasst hunn an dofir entschëllegt, wann ech et net matkritt hunn, mee mam Datum, also wéini, wéini kënne mer mat der Ouverture vun deem. Also ech soen ëmmer, ech hoffen, datt ech an d'Pensioun muss goen, mee dat hänkt natierlech, dat läit net an eisen Hänn, Mat den Autorisatiounen, déi nach feelen. Ech hu mer et virdru vun Déiere geschwat. Do koum dat elo kierzlech dann erëm dat Fliedermaus-Thema eben erëm op den Dësch. An déi Fliedermaus kann dann ab Fréijoer nëmme beobacht ginn a muss iwwer zwee Joer beobacht ginn. An da musse Mesuren ëmgesat ginn. An ee Moment huet, esou hat ech et verstan, huet geheescht, dat kéint parallel goen, well d'Fliedermaus blockéiert kee Projet. Mee et musse Mesuren en place gesat ginn. Also kéint een dat jo parallel maachen. Wann et awer esou ass, datt een dee Fliedermausprojet muss ofwaarden an d'Mesuren ëmsetzen an da réischt ufänken, dann gëtt et, dann decaléiert sech natierlech villes. Dofir, dat läit net alles weider a menger Hand. Et ass da schonn e Projet, wou natierlech all, mir hunn dat jo och gesinn, all Facetten gefrot sinn. Bon, dat ass hautdesdaags och bal Standard ginn, dass ee bal, mee hei huet ee wierklech alles, wou ee muss kucken. Ech mengen, de Kanal ass och eng Geschicht, Gestion de l'eau an schonn eleng d'Gestion de l'eau an Environnement, dat si schonn zwee méi komplizéiert warscheinlech Dossieren. Mä bon, de Chaussée, déi Saachen, déi, dat leeft parallel. Ech mengen, INPA ass och elo keen Dat ass och net d'Prioritéit. Also natierlech wëlle mer dat anstänneg maachen an do gesinn ech keen Déngen. Archeologie ass heiansdo eng Lotterie, een ass eppes do, ass et net do. Dat ass natierlech lauter, mee hautdesdaags ass dat eben esou an deene méi grousse Projete virgesinn, dass ee esou vill Instanzen huet an dat favoriséiert natierlech net d'Vitesse fir déi virukënnt. De Projet selwer, esou e Projet brauch ee minimum zwee Joer fir esou eppes ze bauen. Brauch een ee Joer Geneemegung minimum, dann wann, jo, gesi wou mir hin ass. An der Zäit hunn ech ëmmer gesot, zwee, dräi Joer ass mega laang, mee mëttlerweil, d'Jore verfléie jo wierklech. An et ass jo, mir schaffe jo wierklech scho laang un deem Projet, ne, an ech fannen elo ganz konkret, an ech mengen och net, datt mer elo nach vill drunner ännere ginn, Also dass elo minus eent am Keller nach Raim ugepasst ginn an dass mer net genau wëssen, ob den Dammevestiaire do oder do kënnt, okay, awer soss steet de Projet. An do hu mer och, wat elo dat Äusserlecht ugeet, wat Der elo grad gesinn hutt, hu mer am Fong schonn zwee Joer näischt méi dru geännert. Sou dass mer, fir eis ass eeben ee wichtegt Thema fir den Hotel, wéi e elo ass an och spéider, ass eeben deen Uschloss un Iechternach. Dat steet virun allem. An da muss mer eeben einfach déi ganz aner, hoffen ech, dass, ech soe elo Fledermaus oder wat och ëmmer, do net déi Saachen nach méi an d'Längt zéien. Christophe. Jo, also do Dir hutt schonn, d'Carole huet scho gesot, Ricardo och schonn, kann een effektiv just begréissen. Et huet een net méi, net nëmmen an der Hotellerie, just generell, mee grad an der Hotellerie hu mer der net vill, déi nach privat Geld an d'Hand huelen an investéieren, de Risiko agoen. Ech mengen, dat ass grad de grousse Problem vun eiser Regioun. D'Touriste sinn do, déi, déi eng richteg Offer ubidden, déi mierken et och, mee et muss een sech natierlech traue fir et ze maachen. Dofir, an ech mengen, wat immens flott ass bei deem Projet, ass, datt den ale Bestand jo u sech bleift, datt e méi efficace gemaach gëtt, méi effizient dat Ganzt gemaach gëtt an, voilà, an och dat eigentlech dee ganzen ale Bestand jo eigentlech integréiert gëtt hand an en neie Projet, dee mengen ech wäit iwwer d'Ëscht, souguer iwwer d'Regioun eraus eigentlech fëtzt esou eppes. Also ech, ech d'Hotellerie e bësse kennen an hunn ech schon dat doten ass awer schonn dann Virreider hei awer fir fir déi Regioun. Ech mengen dat ass ganz wichteg fir Iechternach a fir, jo, fir fir do doriwwer eraus. Ech mengen Ricardo, du soos wat gutt ass zur Zäit ass wouer, mee ech mengen datt mer, wann een d'Chance huet esou e Projet kënnen um Gemengeterrain ze hunn, datt mer wéinst vu Gemengesäit aus, mengen ech, mussen all Hand, all hands on deck, datt et esou effikass op mannst wéi méiglech op der Welt geet, well jo, et ass scho rar, datt een, datt ee esou, esou Projete mengt huet. Dowéinst, also ech hoffen, datt dann alleguerten déi aner Problemer sech, sech léisen an ech mengen, datt een hei wahrscheinlech och bei enger Gemeng wahrscheinlech mat eng, géif ech mol, wann ech dat esou héieren, unanime Vott herno, mengen ech, gesäit een dann, datt wahrscheinlech do jiddweree do dat positiv deem gesënnt. Ech wëll just eng Kéier ganz kuerz och ergänzen, ech schléisse mech natierlech deem alles un, wat alles scho gesot ginn ass. An op menger Säit aus Merci fir de Courage, de Projet weiderzeféieren an unze, well mir hu scho laang dovunner héieren, Dir schafft scho ganz laang drun. Ech mengen, och virun Iech ware schonn Ideeën do. An et ass gewosst, wéi elo och gesot ginn ass, et ass e schwierege Site, souwuel vun natierlech Déierenbestand, mä awer och einfach historesch dee ganze Site, deen net ugeschloss ass un d'Kanal, ech mengen, Waasser, Volet, ech weess, ech hänke mat dran, ass hei op der Gemeng scho ganz laang en Thema, ass dann ëmmer erëm e bësse mat zréckgeschuppt ginn. An den Intérêt vun der Gemeng ass, ech mengen, d'Carole Mutsch, wourun ech schwätz, ass, dass dee ganzen Eck och ugeschloss gétt. An dat hänkt natierlech um Ärem Projet drun. Dat heescht, vun do aus, vu menger Säit aus, och vun eiser Säit aus, begréisse mer dat Gewäsch, dass do natierlech weider dru geschafft gëtt, och wann net alles Firmereegels anescht sinn, déi scho laang am gaange sinn, hoffe mer, dass dee Projet, an mir gefält e ganz gutt, ech weess, dass vill Hochzäite kommen, well ech schéiere se ëmmer, mä ech hoffen awer, dass Voilà, dee ganzen, déi ganz Aktivitéit. An och dofir Merci, well an deene leschte Joren, och wann de Projet laang ass, mä an deene leschte Joren hutt Der Iech vill engagéiert, fir dat Haus dréinen ze dinn a fir villes opzefänken hei zu Iechternach, wou zougaangen ass. Ech denken un déi aner Hotellen, awer och un aner Aktivitéiten, och vum Wellness hutt Der probéiert, mengen ech, esou laang wéi méiglech dat ëmmer elo och Leit do och vun der Restauratioun opzefänken an dofir Merci an Courage an ech hoffen, dass Léisunge fonnt ginn fir déi Problemer, déi elo ugeschwat gi sinn. Problemer sinn an et gi Problemer, déi Léisungen kommen, sinn einfach zäitopwänneg, well et einfach Simplification administrative ass nach net ëmmer do. Mir sinn natierlech ee vun den Hoteller, déi d'ganz Joer op hunn. Dat ass effektiv schued, well déi Hoteller, déi nach do sinn, einfach elo den November zou an Otherwise, wou mer jo wëssen, dass den Tourist, also mir haten e ganz gudden Oktober, an den Tourist, dee elo an d'Géigend kënnt, dee kënnt iergendwéi och am Hierscht a kënnt och bei all Wieder wanderen, kucke ass et effektiv nach eng Kéier méi schued, dass all déi aner zoumaachen. Also wann ech schwätze vun opfänken, positiv natierlech, souwuel vun de Fester, vun den Hochzäiten, vun duerch d'Saison duerch, ne, dat ass genau dat, wat ech Ja, also fir eis als Hotel ass et gutt, wann der dann all bei eis kommen, mee wéi gesot, ass awer fir den Tourist an d'Géigend kënnt, ass et effektiv schued, wann halt recht wéineg op ass, ne. Ech kënnt iech nach e bëssen tréischten, Mär hu jo och e Projet, den Hospice, dee schonn eng Éiwegkeet dauert, mee do rullt de Bagger elo am Februar. Mir si vun Natur aus net pessimistesch. All Projet, dee mir ugepaakt hunn, soll nach ëmmer autoriséiert ginn. Mir kënnen awer net soen, wéini. An zu dësem Fall kënne mer net soen, ob. Mee ech mengen, datt awer wichteg ass, ech spiere jo och, datt d'Gemeng hannert dem Projet stécht. An ech mengen, dat ass jo schonn e wichtege Punkt. Wa mir e Projet hunn an d'Gemeng ass do dogéint oder net begeeschtert, also dann ass et schwiereg. Mee Wat do hei bei dësem Projet wichteg ass, aus Erfahrung, dat ass een awer trotzdem zesummen da kuckt, wat wat kann ee parallel lafe loossen an wat muss een ofwaarden natierlech, bis dat eent do ass, fir dat anert weiderzeféieren, dat ouni do natierlech elo Geneemegungen ze iwwergoen oder hei a do, mee dass een dass een do rationell probéiert d'Saach ze développéieren. Mee dat kann ee mengt dat ze. Well ech hätt ganz gären déi Renovatioun vun deem ale Personalhaus elo wierklech kuerzfristeg gemaach. An dat hate mer eng Kéier mam Müller-Thorn geschwat, deen hat och gesot, et muss och theoretesch machbar sinn, well do gi mer guer net un de Gabarit. Mer loossen och déi 15 Zëmmer, déi dra sinn, bleiwe 15 Zëmmer. Dofir, et si keng grouss Wunnengen, awer esou Studioe mat Mini-Kitchenette, sou ok. Dat giff, ech fannen nämlech elo e bëssen e Schandfleck an der Natur, wann s de do vum, aus dem Bësch kënns an du gesäis dat Déngen. Et wëll kee méi säin Auto vun eis dobäi stellen, well sech de kale Stécker vun der Fassad a vum Daach of. Den Daach ass och esou futti, dass de, dass et elo wierklech ra reent an et gëtt esou schnell gréng a muuscheg bannendran, dass et och elo geschwënn kanns de vergiessen. Dofir wär, dat wier mir scho wierklech en Uleies, dass se dat kéinte kuerzfristeg maachen. Wéi gesot, dat ass mir eng kleng Envergure an dat ass och finanziell echt überschaubar vis-à-vis vun dem anere Projet, dann häss de dee Schandfleck do aus de Féiss a mir kéinten en iergendwéi sënnvoll notzen. Wat steet deem am Wee? Ass dat, wat Der virdru gesot hutt, dass et e ganze Projet ass, dee muss eragereecht ginn, dass een net kann een Deel maachen ier deem aneren? Mir haten dat nämlech eenzel geplangt a sou war mer, hate mer mam Tom op der Plaz gekuckt an sot hien, dat hei geet schnell mat de Genehmegungen, hei ass keng Fliedermaus am Gespréich an an an. Sou, lo ass et awer esou, dass et awer da soll als ee Projet gekuckt ginn an dann ass déi Fliedermaus och do lo relevant. Kann een do ass, muss déi. Jo, der allgemeng, jo. Kann een d'Netz net splécken dann erëm? Dat ass elo d'Fro, jo. Also mir haten eng eng éischt Demande gemaach just fir d'Annex beim Environnement. An am Fierschter war och sou och dat, datt een hien huet, wann ech gutt informéiert sinn, huet hien och do en Avis favorable ginn. Mir hunn direkt gesot, hien hält d'Decisioun net. Dann huet den Environnement awer geäntwert, si wéilten dat traitéieren am Kader vun dem ganze Site. An et ass evident, datt mer och fir den Haaptprojet mussen déi Dénge maachen, déi trotzdem am Fong zou Demande maachen. Bon, mir hunn awer elo gefrot, fir just fir Iech ze soen, fir datt een dat awer derogéiere kann, wëll eben Asbest am Déngen ass, wëll d'Fassad eroffält an do war, hate mir scho Fäll, datt dat awer och dann awer erëm réckgängeg kinnt gemaach ginn an separat kinnt deréiert ginn. Dat, dat hu mer do ugefrot, fir dat deréiert ginn. Sinn dat awer kee kuerzfristeger an Ugrëff huelen, ne? Well dat hëlleft jo wierklech kengem Mënsch méi. Ass och e bësse schued, wann s de dat dann, jo, et huet jo net direkt en. Nee, dat ass och, vue dass mir jo näischt bäibauen hei an do. An et gëtt jo vun Dag zu Dag net besser. Nee, dat ass nicht schéin. Ech menge vu Gemengesäit aus, do mengen ech begréisse mir och déi Zesummenaarbecht op dem Niveau vum Service technique, wou Der jo scho vill Echangen hat, a wäerten dat och esou vun eiser Säit aus weiderféieren. Et ass eben net just d'Gemeng, déi hei mat den Dossier geréiert an autoriséiert, mee ech mengen den Deel Gemeng, wat jo da reng de PAG, PAP Volet ass, dat ass herno an der definitiver Autorisatioun, wann och dat Ganzt an den APD iwwergeet. Voilà. Mee d'Gemeng huet effektiv, an dat huet den Här Schumacher richteg gesot, och hëlt deen heite Projet de faisabilité och als Basis fir den Developpement eebe vun deem Uschloss vun deem Quartier u sech. De Kanal läit haut bis bei de Grand Hotel, fréiere Grand Hotel, an dann ass eeben d'Iwwerleeung déi, fir souwuel den Hôtel Bel-Air, awer och déi Habitatioune ronderëm, grad wéi och de Blockhaus, de Scoutssite mat un d'Kanalisatioun unzeschléissen, awer och un d'Waasser mat unzeschléissen. An ech menge mat deem, mat deem heite Projet hu mer eng ganz kloer Vue och drop, wéi grouss dass deen heite Projet gëtt. Dat war eben och eng Fro par rapport zu der Gréisst vun dem Kanal, wéi e muss gebaut ginn. An hei hu mer e e scho wäit elaboréierte Projet, wou mir dann och als Gemeng wierklech eng Vue drop hunn, wéi eng Infrastrukture mer bis dohinner och zéien, soudass mat deem, där Décision de principe hei fir eis dat och méi kloer ass. Dir wësst, dass mer am Budget 25 och schonn éischt Käschte mat virgesinn haten, mee dat wäert dann awer, wann Der elo domadder averstane sidd, dann awer d'nächst Joer méi seriö gi par rapport zu där Planung an der Ëmsetzung vun där Erweiderung vun eisem Kanal an déi doten, an déi dote Richtung. Gutt. Dat heescht, mir kënne réischt 26 mat engem Uschloss rechnen? Oder mir maachen esou séier wéi méiglech. An dat wär fir eis wierklech mega wichteg, dass mer. Nee, mee do si jo scho Viraarbechten och scho gemaach ginn. Ech mengen, do geet et elo drëms, mat deem Büro, dee sech do och ëm déi Planung gekëmmert huet, nach eng Kéier un den Dësch ze sëtzen zesummen och, fir ze kucken, wéi mer dat esou séier wéi méiglech kënnen ëmsetzen. Jo. Ok, gutt. Maja, wa keng weider Froe méi sinn, géif ech vun eis alleguerte mol Merci soen. An ech géif de Gemengerot froen, soulaang wéi Der hei sidd, fir dass Der dat matkritt, Als Schäfferot géife mir proposéieren, hei eng Décision favorable ze huelen zu de Prinzip vun deem Projet, fir dass deen heite Projet d'extension vun dem Hôtel Bel-Air och dann u seng weider Weeër ka goen. Wien ass mat där Décision favorable averstanen? Dat ass unanime dann zu 11 lo, soudass mer dann de Projet géife favorabel aviséieren an da kéinte mer zesummen next Schrëtt ugoen, fir déi Extensioun sou séier an sou effikass wéi méiglech unzegoen. Voilà. Éieren an der Pensioun. Fir meng gëllen Hochzäit geet et net duer. Super. Ok, da soe mir och Merci. Voilà. Maja, mir géife mat eisem Ordre du jour dann weiderfueren. De véierte Punkt vum Ordre du jour ass een, dee méi séier wäert goen. Dat ass d'Approbatioun vun zwee Kontrakter. Mir sinn hei an de Contrats de sous-location vun, an am Kader vun eisem Pop-up-Projet. Do hu mer en éischte Contrat de sous-location mat de Retrouvailles Vaast. Dat ass e Kontrakt, deen ass virgesinn vum éischten November während zwee Méint bis den 31. Dezember op 7 bis 13 Val des Roses, an dat fir e Loyer vu 450 Euro plus 100 Euro Chargen. Wien huet dozou Froen? Da géif ech dëse Contrat de sous-location zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Den zweete Contrat de sous-location betrëfft d'Surface 14, rue de la Gare, an deen ass gemaach mat La Fée Beauté. An dat ass e Bail, dee géif geschloss gi fir ee Mount, vun dem 20 November 25 bis den 19 Dezember 25, op enger Surface vun 130 Meter carré fir e Loyer mensuel vu 450 Euro plus 150 Euro Chargen. Ginn et dozou Froen? Géif ech och dëse Contrat de sous-location zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Fënnefte Punkt vum Ordre du jour, dat sinn d'Subsides extraordinaires, u sech eis klassesch Donen, déi mer virgesinn. Do hu mer en éischten, en éischten Don un d'UNICEF, wou mer 50 Euro proposéieren. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. En zweeten, deen un d'ACEM geet, eng Associatioun, mat där mir och zesummeschaffen, wéi et ëm d'Botze vun de Weeër geet, och 50 Euro. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. An deen drëtt ass fir SOS Faim, wou mer och proposéieren, 50 Euro ze ginn. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De sechste Punkt vum Ordre du jour, dat sinn eis Subsiden un d'Sportsveräiner. Do hu mer dëst Joer, esou wéi mer dat d'lescht Joer och gesot haten, gekuckt, dass mer déi Subside hei nach an dem Joer 2025 och géife stëmmen. Dir wësst, mir stëmmen déi Subsiden ëmmer nodréiglech. D'Veräiner maachen hir Assemblée générallen an der Reegel tëschent Mäerz a Juni vun dem Joer duerno. An dann hu mir effektiv virun der grousser Vakanz hu mer scho bei de Veräiner gefrot, fir hir Formulaire de demande de subside eranzeginn. Mir hunn am Ganzen 29 Veräiner, déi eis eng Demande de subside erageschéckt hunn, wou mer mat engem Punktesystem fueren, wéi Der wësst. An zousätzlech d'Trainergehälter de Veräiner säit dem Covid e bësse méi konsequent ënnerstëtzen an wou mer dëst Joer insgesamt bei deenen 29 Veräiner op e Montant komme vu 96.723,12 Euro, wat souwuel un eis Sportsveräiner geet, wéi awer och un eis Loisirsveräiner an och eis Amicallen hei aus der Stad Iechternach. Ginn et zu de Subsides ordinaires Froen? Jo, Laurent. Wann een sech kuckt, wou dës System gemaach gëtt, denken ech, dass am Moment do gesäit ee keen Ënnerscheed, ob zum Beispill e Veräin elo esou vill Memberen huet an et kënnt heiansdo een op den Training oder e Veräin, deen zum Beispill Memberen huet, déi dräimol d'Woch trainéieren, samsdes Match hu, sonndes Tournoi hunn. Ech denken, dass et net schlecht wär, wenn déi zoustänneg Kommissioun géif bëssi de System änneren, dass géif och berücksichtegt gi wéi vill kommen d'Leit, wéi aktiv si se, well hei ass et, wéi gesot, du hues einfach eng Rei Memberen, déi, bon, komme se, komme se net, komme vläicht, ech weess net, eng Kéier all puer Wochen, wéi gesot, an aner Veräiner, wou s de awer da Leit hues, déi dräimol d'Woch plus Match samsdes plus Championnat, samsdes Championnat, sonndes Tournoi hunn, dass do vläicht sollt en Ënnerscheed gemaach ginn. Dat géif ech soen, géif awer Sënn maachen. Jo. Dat verstinn ech elo net ganz richteg. Woubäi ze mir hunn jo e gewëssene Punktesystem. Deen een ass un d'Sozialpunkten hei vun der Stad Iechternach ugepasst. Ech mengen, dat sinn, wat gëtt do, 30 Euro am Mount, sinn 100 Punkten op do. Dat heescht, da misst, misst Der dat, jo, dat sinn bis 3.000 Euro am Méintchen. An dann sinn d'Trainergelder, dat ass 12.000. Dat ass de Maximum, deen s de kanns kréien, ass 15.000 Euro. An, bon, Trainergeld, do hu mir jo gesot, okay, do Maximum vun 12, dat ass net elo extraordinär, dat ass jo elo well Normalitéit ginn. Da misst jo dann de Punktsystem komplett änneren. Jo, de Punktsystem nicht. Okay, mee déi sozial Aspekter hei, déi géing ech awer trotzdem bäibehalen, well déi sinn awer trotzdem wichteg, well de Veräin sech hei sozial engagéiert, ob dat elo egal wéi eng Manifestatioun hat do ass an. Ech denke mir, et ass just, dass en Ënnerscheed, ech weess net, gemaach gëtt op d'Leit, wenn s de einfach nëmme Memberen, Memberen hues, awer och wat wat geschitt, wéi aktiv, wéi oft gëtt sech, wenn ee sech dräimol d'Woch kënnt an esou Championnat, Tournoi. Den Ënnerscheed maachen, oder du stees just op enger Memberslëscht, bon, an du gees vläicht eng Kéier dohinner, du gëss genau als Member gezielt wéi ee Member, dee awer 5 mol d'Woch an der an der Hal ass, Präsenz ass. Ech mengen, et ass jo, du sees sozial, jo, sozial Aarbecht eemol de Mount oder 3, 4 mol d'Woch ass jo och en Ënnerscheed. Ech mengen, do einfach, ech gesinn, ech fannen, datt do misst e bësschen Ënnerscheed awer trotzdem gemaach ginn. Also, ech mengen, et E Subsidesystem ass ni honnertprozenteg a Stee gemeesselt an ech weess och, dass d'Finanzkommissioun sech schonn e puer Gedanke gemaach huet. Ech wëll awer eng Lanz brieche fir eise Subsidesystem, dee mer hei en place hunn, deen u sech grad déi Veräiner hei am meeschten ënnerstëtzt, déi och am meeschte Jugendaarbecht maachen, déi am meeschten Equippen hunn. A vue datt se am meeschte Jugendaarbecht maachen an am meeschten Equippen hunn, sinn dat och ouni dat ech dat elo hei am Detail virleien hu, mee et brauch ee just an de Punkten ze kucken, wéi vill Punkte pro Veräin attribuéiert sinn, dat sinn déi Veräiner, déi déi meeschten Ekippen hunn, ergo déi meeschten Traininger hunn, ergo déi meeschte Jugendaarbecht maachen an och déi déi meeschte Kanner hunn. Dat heescht, u sech hu mer e System, deen eigentlech deenen dote Kritären alleguerte scho Rechnung dréit, och de sozialen Niveau. Mee dat heescht net, dass de System, soen ech mol, ni kann a Fro gestallt ginn. Ech géif awer trotzdem wëlle behaapten, dass mer schonn e relativ gudde Subsidesystem hunn, deen och all deene Facteuren do och scho Rechnung dréit. Jo, also ech wëll nëmmen derbäi soen, mir sinn de Moment derbäi, en neie Règlement des subsides auszeschaffen. E steet quasi, mir sinn awer net un de Punktesystem gaang. Aus dem einfache Grond, well dee Punktesystem relativ vill sozial Facteure mat ranhëlt an de Facteur Membre am Fong mengen ech nëmmen 20 Punkten ausmaachen. Dat heescht, ob s du elo 10 Memberen oder 100 Memberen hues, maache maximal 600 Euro an dengem jährleche Subsid aus. Den de Problem e bëssen, an ech verstinn dat och, ze soen, wor mir valoriséieren en Regelméissegkeet. Éischtens kënnt dat éischter nëmmen de Sportsveräiner zegutt wéi elo deenen anere Veräiner. Et ass jo elo normal, datt zum Beispill d'Elterevereenegung sech net 5 Mol an d'Woch kann treffen, fir eng Versammlung ze maachen. Den anere Problem, deen ech awer do gesinn, ass, Mir schaffen an dem Punktesystem mat objektive Wäerter. Dat heescht, mir hunn am Fong op alles e Contrôle. Mir kënnen awer schlecht kontrolléieren, wat fir e Kand wéi oft op wat fir en Training gaang ass. Dat heescht, du kinns vläicht higoen a soen, fir d'Matcher, do gees de hin an do misste mer all, misste mir all Spillerbou analyséiere goen, ween wéini do war. An ech mengen, den. Den Ënnerscheed ass vun der Präsenz oder vun de Membere souwisou ass sou kleng, dass et am Fong géif vill méi Aarbecht maachen, dat extrem kontrolléieren ze goen, wéi et an deem aktuelle System ze loossen. Voilà, mee mir schaffen do a ganz enker Zesummenaarbecht mat der Finanzkommissioun, déi sech eben do schonn och hir Gedanke gemaach huet, wéi mer de System ebe kënne weider evoluéiere loossen, dass et awer trotzdem och tëschent de verschiddenen Typpe vu Veräiner, déi mer hunn, awer eng gewëssen Egalitéit brauch. Mee Dir gesitt hei beispillsweis och déi verschidden Amicallen, déi opgelëscht sinn, déi hunn eng gewëssen Aarbecht ze maachen, sinn awer elo net, soen ech mol, an der Situatioun, datt se e Gehalt musse bezuelen. Dat heescht, mir musse bei de Sportsveräiner schonn och kucken, datt mer do deen Distinguo kënne maachen, mee datt mer se awer elo net deen een komplett raus hunn oder net méi kënne consideréieren. Voilà. Ech ka mech am Fong just denge Wierder uschléissen. Ech fannen awer, datt mer erëm ee gerechte System hunn an ech mengen och, dat de Gros vun de Veräiner zefridden ass mat deem System, dee mer, dee mer hunn. Dat wat ee elo nach soll kucken, dat ass e bëssi déi Veräiner, déi a méi Gemengen täteg sinn. Do, dat ass eng, eng Diskussioun, déi wäert d'nächst Jar op, opkommen. Do solle mer kucken, wéi mer, wéi mer un déi Saach kënnen, kënnen. kënne erugoen an, bon, Dir kënnt jo och eng Kéier iwwert déi Propos do diskutéieren an voilà, mee méi hunn ech elo net derbäizefügen. Gutt, weider Froen? Ricardo. Net eng weider Fro, Michèle. Also ech denken, mir hunn e gudde System, dat deele mer. Mir wollten näischt hei op d'Kopp geheien, dat dat hu mer och ni gesot. Kënnt esou eriwwer, wann mer do alles op a Fro géife stellen. Ech soe just, déi Leit, déi am Championnat zum Beispill spillen, ass eng extra Charge, déi déi si hunn, ass eng, an do misst ee vläicht eng Kéier drun denken, se extra ze valoriséieren. E Championnat matspillen op héchstem Niveau ass ass net evident. Ech soen elo un de Volleyball, un de Fuss, un de Fussball, un den Dëschtennis. Dann misst ee vläicht eng Kéier kucken, a wéi enger Form ee se vläicht kéint besser ënnerstëtzen. Dat ass dat, wat mer, wat mer gesot hunn. An dat huet näischt mat engem soziale Punktesystem ze dinn. Dat huet mat engem ze dinn, datt mer e Veräin nach méi kënne fërderen an, an an och ze motivéieren, fir un esou engem Niveau ze spillen. Wann ech dowéinst net wëss mat de Memberen, mee zum Beispill dann och mat den Niveaustecken, Veräiner, déi an den héchste Liga spillen, ass jo och e Aushängeschëld fir eng eng Stad, fir dat vläicht extra ze valoriséieren. Och den den Niveauënnerscheed ass vläicht méi einfach do eng eng Tabell eppes ze maachen, fir do eng Astellung ze maachen. Deen ass mat Amicale deen ass och Jo, an d'Amicale kréie jo och Geld. Jo, mee ech sot da fir d'Sportsmedien, dass dat. Carole. Jo, also ech versti ganz gutt, Laurent, wat s de wollts soen, well ech hu mech e bëssen erageschafft an dee Punktesystem elo, well ech nei mat iech hunn dierfe schaffen an der Finanzkommissioun, mee ech gesinn et och ganz schwiereg. Wat awer, mengen ech, hei sollt eng Kéier elo e Konsens sinn tëschent eis alleguerten. Marcel, hëllef mer, wéi laang ass dee Punktesystem elo en place? Dat sinn elo e puer Joer, hein? Mir haten, ass laang dru gedoktert gi gewiescht, sinn elo 10 Jar, an do kann een, he, kann een eng Kéier soen, komm mir kucken eng Kéier iwwert dee System, ouni natierlech déi sozial Valeuren, mee ze kucken, kann evoluéieren, wéi d'Carole elo grad gesot huet, vläicht, datt een e Critère vu Punkt kann dobäisëtzen, he. An ech mengen, do war schonn driwwer geschwat ginn, Ben, wat s du gesot hues, dat jo och elo, ne, dat heescht, dat evoluéiert. Et geet jo am Endeffekt ëm d'Geld. Ech mengen, do si mer ons all eens. Ech mengen, datt mer do awer an deene leschte Joren e gudde Coup gemaach hunn. Ech mengen, do brauche mer ons all do hei um Dësch näischt, näischt virzewerfen. Mir hu wierklech während dem Covid an nom Covid gekuckt, fir d'Veräiner do finanzkräfteg ze ënnerstëtzen. An ech mengen, datt d'Veräiner terribel frou doriwwer sinn. Mee wierklech. Ech mengen och en plus ass jo och, wann emol wierklech wichteg Material gefrot gëtt vun de méi oder manner Veräiner, an do ass d'Gemeng jo och ëmmer ganz kulant dran, datt se och do seet, hei ok, mir gi mat op dee Wee do, fir och dat do mat dem Veräin ze ginn, wann dat wichteg ass fir oder e Championnat oder esou. Ech mengen, et wär vläicht méi interessant do op e Wee vun engem Subside extraordinaire ze goen, éischter wéi iwwer dat en ordinäre Subsid lafen ze loossen. Well wa mer higinn a mir soen zum Beispill, du sees de Volleyball, deen an der éischter Liga spillt, Mir hunn net 15 där Veräiner, déi dat maachen. Fir dat dann an den Ordinairen anzebauen, ass am Fong relativ komplizéiert. An et wär vläicht do ze iwwerleeën, ob mer net higinn, mee mir diskutéieren dat dann eng Kéier an der Finanzkommissioun, dann ze soen, mir maachen eng Partie extraordinaire nach zousätzlech, fir ze soen, voilà, et kritt een nach esou vill Prozent, wann een an enger méi héijer Liga spillt. Et ass nämlech awer och schwéier ze kucken, wann s de de Volleyball, wat ginn et do, dräi, dräi Ligen, Fussball ginn et der fënnef. 6, Dat ass ganz schwéier. Wéi handhabs de wat fir een, ënnert wat fir engem Sport, wat fir een Dénge, weess de. Wann ech gekuckt, wa mer nach en Handball hätten, bass de séier an der éischter Liga. Wéi vill Ekippen hutt Dir, Marcel? Wéi vill Ekippen hutt Dir, Marcel, mat de Kanner, mat de Jugendlechen? 9. Jo, an da sinn och nach déi, déi zweemol alt sinn, dat heescht, do ass dat ganz Dann hues de nach d'Entente mat derbäi. Bon. An dann hues du aner an der Lëscht. Ech hu vollt Vertrauen an Iech, wann ech soen. Ech mengen, et ass schonn, et ass scho wichteg, dass mir och eis Sportsveräiner förderen an och eebe gutt Aarbecht a Resultater probéieren ze valoriséieren. Mä dat iwwert den Ordinäre ze maachen, gëtt mega komplizéiert an eeben och bëssen au détriment vun deenen aneren Associatiounen, déi eben net déi Méiglechkeet hunn, déi selwecht Efforten ze hunn. Gutt, maja, da géife mer d'Subside ordinaire fir eis Associations locales au sens large fir 2024 mat engem Total vu 96.723,12 Euro zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. De siwente Punkt vum Ordre du jour ass dee Punkt, dee mer bäigesat hu vun dem Hospice civil. An do géif ech dem Jean-Claude d'Wuert ginn, fir duerch dëse Punkt ze goen. Mä ech wollt mech entschëllegen au départ, well mir haten de Verwaltungsrot méindes. An d'Transmissioun vun den Dokumenter war e bëssen tardiv. Dat heescht, an ech wollt dem Anne-Marie Merci soen, datt et fäerdeg bruet huet, fir dat da mëttwochs nach op den Ordre du jour. Ech hunn Iech elo. Puisque esou kulant nach de Froe sinn mat den Délais, déi mer och hei sinn. En Ordre du jour ka jo nach ugepasst ginn bis 3 Deeg virdrun. Wann d'Froen een Dag virdru kommen, ass den Délai iwwerschratt. Ech war awer ganz kulant. Ech hunn Iech, mengen ech, Donneschdes schonn e Commentaire geschéckt, wou meng Ënnerschrëft drënner ass. Mee bon, et ass natierlech den Här Moes Adrien, deen deen opgesat huet. An ech wollt him nach eng Kéier hei Merci soen fir seng exzellent Aarbecht. Wann Der déi zwee elo Budgete kuckt, dat ass dann, ass eng grouss Differenz an deenen zwee Budgeten. Dee vun 2025, dee gesäit natierlech ganz gutt aus. Do hu mer Recettë vun 9.452.000 a mir hunn Dépensë vun 8.150.000. Dat heescht, mir maachen e Boni an dem Rectifié ordinaire vun 2025 vun 1.300.000 Euro. Jo, dat erkläert sech doduercher, datt mer 2005 nach ëmmer déi Operatiounen haten, vun der, nach déi drëtt Tranche vun der Vente de terrain hei un d'Gemeng kritt hunn, dat sinn 2.595.000, an en plus nach e klengen Terrain, dee mer zu Bech verkaaft hu vu 50.000 Euro, soudatt mer eis finanziell natierlech dat Joer ganz, ganz gutt do stinn. Am Ordinären natierlech, wann Der elo kuckt, den, ech weess net, ob der verschiddener vun Iech e bëssen an den Detail gekuckt hunn, am Hospitalier bei eise Recetten, mir hunn do Recetten am Ordinäre vun, vun, mis à part dann déi extra, déi Venten vun 9 Milliounen. Dat heescht, elo den Hébergement ass bei eis am Fong nëmmen 1.750.000. Recetten, während d'Assurance dépendance bei eis praktesch fir 4 Millioune steet an de Fonds national de solidarité, dee kënnt nach fir 50.000. Dat ass am Fong déi normal Recetten, déi mer hunn, an déi fënnt een dann am Budget vun 2026. Den Extraordinären, do geet et natierlech ëm eis Extensioun, déi mer elo maachen. Dat heescht, mir hunn elo Recettes extraordinairen dann och 2025, do komme scho Subventiounen, déi mer vum Ministère du Logement kréien, fir eis elo Appartementer, déi mer an der Spidolsstrooss maachen, vu 570.000. A mir kréien déi éischt Tranche vum Ministère de la Famille vu 3.150.000. Dorëm geet et schonn, ëm all déi Suen, déi mir am Laf vun de Jore virgestreckt hunn, fir eise Projet virunzebréngen, soudatt een dann 2025 dann, wann ee resuméiert, an de Recetten 9.450.000, Dépensen 8.150.000, soudatt een dann an 2025 am Ordinären e Boni vun 1,3 Millioun. Am Extraordinären hu mer Recettë vu 4,3 Milliounen, mer hunn Dépensë vum 1.400.000, dat heescht, dann hu mer e Boni am Extraordinären vun zwou, praktesch 3 Milliounen, 2.931.000. Wann een dann de Boni vum de Konte vun 2024 mat dobäisetzt, dann hu mer Enn 25 am Ordinären e Boni vu 4.591.000 an am Extraordinären e Boni vu bal 8 Milliounen, vu 7.907.000. Dat ännert natierlech elo 2026, well mer net déi extra Recetten nach hunn an dat elo am Fong deen einfachen, ordinäre Budget, wéi mer en all normal Joer hunn, soudatt mer elo an dëst Joer oder am nächste Joer dann am ordinäre Budget vum Hospice en Defizit vun 1.461.000. An dann, wann Der Iech erënnert, Joren zeréck, dass da mer praktesch all Joers e gewëssenen Defizit hunn am Ordinären, wa mer net déi extra, wa mer net, soen net extraordinär, wa mer net grad déi Vente gemaach hunn. Am Extraordinären d'nächst Joer, dat ass e bëssen de Reflet, e bëssen genau wéi elo déi 25, d'Extensioun geet weider, mer hunn 3.611.000 Recetten, Mer investéieren 4.884.000, soudatt mer d'nächst Joer dann awer am Extraordinären, well eben de Projet weidergeet, en Mali hu vun 1.273.000. Dat heescht, mer setzen, huelen dann d'Bonien vun dësem, vun dësem Joer dann dobäi. Portmonni generallen. Dat heescht, dann hu mer d'nächst Joer am Extraordinären e Boni vun 6.630.000 an am Ordinären, do gesitt Der, dee geet esou lues a lues erof, e Boni vun 3.129.000. Wat elo den Defizit ubelaangt am Ordinären, do ass d'Fro natierlech, Wéi kënn een den Ordinären elo verbesseren? Theoretesch géif et jo nëmme goen, wann een de Pensiounspräis géif an d'Luucht hiewen. Dee kënn een natierlech och net à l'infini elo eropsetzen. Mir hunn de Moment e Pensiounspräis fir elo Zëmmeren zwëschen 3.110 fir déi grouss Zëmmeren, 2.198 fir déi méi kleng Zëmmeren an dann elo fir déi ganz kleng Zëmmeren bal 3.000, 2.829. Kënnt een dat eventuell e bëssen upassen un den, mir wollte jo aus soziale Grënn ëmmer un deen Taux, ënnert deem Taux bleiwen, deen Fonds national de solidarité, wéi deen elo eis, Mee mir mussen dat esou am Laf vum nächste Joer gesinn. Mee ech mengen, d'Idee war ëmmer, elo mat deem klengen Haus ass et esou, datt een am Ordinäre wahrscheinlech ëmmer am Defizit bleift. Et ass eréischt, wann een dann den Ausbau huet, wann een dann elo op plus minus dann op déi 100 Zëmmere kënnt, datt ee wahrscheinlech dat kéint méi am Endeffekt mat schwaarzen Zëmmer, mat schwaarzen Zuele futteren. Villmools Merci, Jean-Claude. Ginn et, ginn et Froen zu dësem Budget? Gutt, da géif ech fir d'éischt de Budget rectifié vun dem Hospice zum Vott bréngen, mat engem Boni am Ordinaire vun 4,4 591.551,36 an am Extraordinaire e Boni présumé vu 7 907.512,88 Euro. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann de Budget 2026. Dee géife mer zum Vott stelle mat engem Boni définitif vun 3.129.729,21 Euro am Ordinaire an am Extraordinaire mat engem Boni vu 6.634.277,21 Euro. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Da kann de Bau lassgoen. An da kéime mer nach zu de Konte vun 2024, Arrêt provisoire. Jo, Dir hutt de Rapport de vérification gesinn. Do sinn e puer budgetstechnesch Remarken. Et geet ëmmer erëm déi Diskussioun ëm déi Kreditpart, déi mer hunn. A wat eis elo e bëssen am meeschte Kappzerbrieche mécht, dat heescht, mir aus Dat ass jo de Gros vun eisem, vun eisen Iessaachen, vun eiser Kichen an alles, kafe mer a bei der Provençale. A mir hu vun hinnen eng Remarque kritt, datt deen, datt dat keen, datt mer keen, dat net op engem ëffentleche Marché, net op en ëffentleche Marché ginn. Wat awer immens schwéier ass, well éischtens ass d'Provençale, ech mengen, deen eenzege Fournisseur hei am Land, an et weess ee jo net am Viraus iwwer d'ganzt Joer, wat ee vun Iesswuere fir en Hospice brauch. Dat ass jo e bëssen en fonction, oui, vu les couleurs, dat liicht och vun de Leit, wat se hunn, en fonctioun vun der Saison, soudatt mer eis do elo versichen, eis ze argumentéieren, Dat dat net anescht geet, wéi datt ee weider weiderfiert mat engem Fournisseur. Natierlech, mä ech mengen, de Lucien weess, datt mer mat villen anere Fournisseuren och fueren, mee de Gros dann ass natierlech ëmmer Provincial. Dat ass am Fong geholl déi déi Utilisation irrégulière d'une carte de crédit. Mir haten eng Carte de crédit, déi mer am Fong geholl eisen eise Mataarbechter matginn hunn, wa se bei der eise Pensionnairen eraus erausgefuer sinn an esou gewëssen Aktivitéiten. An dat gëtt och da kritiséiert, dat heescht, datt ee praktesch da misst mat. Käscht spueren. Dat sinn esou Saachen, wou da gemaach ginn an wou mer dann eben versichen do ze argumentéieren, firwat een dat mat enger Debitcard oder iergendeches gi huet. Ok, gutt. Merci Jean-Claude och dafir. Dir hutt souwuel de Rapport de vérification gesinn, wéi och d'Prise de position, déi vum President vun der Commission administrative ënnerschriwwen ass, an dann och d'Propositioun fir d'Konte vun 2024 provisoresch ze arrêtéieren. Ginn et dozou nach Froen, Remarken? Da géif ech dësen Arrêt provisoire zu dem Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass op unanime. An dann hu mer nach e Renouvellement an der Commission administrative, Jean-Claude. Jo, dat ass dann d'Madame Annette Schroeder-Keiffer, déi wier hire Mandat da verlängert, déi sech bereet erkläert huet, fir hire Mandat weider ze verlängeren. D'Annette ass elo vun 1996 un zu. Ginn et dozou Froen? Dann géif ech dës Verlängerung fir 5 Joer zu dem Vott stellen. Ween ass domat averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann kéinte mer op den aachte Punkt vum Ordre du jour goen. Dat sinn d'Titres de recettes vun 2025, déi Der hei kritt hutt. Dat ass d'Period bis Oktober, déi heimadder ofgedeckt ass an wou Der am Tableau gesinn hutt, dass notamment, soen ech mol, dee gréisste Montant vum Fonds de dotation globale och bis September ofgerechent ass, wou mer dann ronn 19,8 Millioune kruten, wou awer och mat dran ass de Paiement vun dem Opléise vun dem Fonds communal de péréquation, wou mer als Gemeng, grad wéi aner Gemengen, déi do abezuelt haten, 670.000 Euro zeréckkritt hunn. An da si Participatiounen dra fir d'Musekschoul iwwer eng Millioun, respektiv och Quittancementer vun de Kanalisatiounskäschten oder d'Waasser, wat mer verkafen, wat nach ganz héich Montantë sinn. Mee wéi gesot, deen allerhéchste Montant ass den Deel, dee mer bis bis September kruten vun dem Fonds de dotation globale, wat am Fong och den Haaptmontant ass, deen eis als Gemeng weider um Lafe loosse léisst. Voilà. Insgesamt sinn dat Recetten an Héicht vu 26 Milliounen 80.000 632,59 Euro, déi hei bis, wéi gesot, bis den éischten Oktober erakomm sinn. Ginn et Froen zu den Titres de recettes? Dann géif ech dës, jo, Carole. Eng Fro, wat mer opgefall ass, Also dat ass jo ënnert engem Punkt esouwuel Parkhaus wéi Parkometeren. Kanns de do eng Kéier soen, wéi vill Parkhaus par rapport ausmécht zu de Parkometer? Also ob dat muss elo net sinn, mee ech huelen un, datt Der dat awer e bëssi méi Visier hutt, well d'Parkhaus jo elo e Joer am Gaang Voll leeft, jo. Ech kann der dat elo net direkt beäntwerten, mee dat kann ech awer fir d'Aarbechtssitzung, kënn ech dat eng Kéier deklinéieren, fir ze gesinn, wéivill dass d'Parkhaus par rapport zu den anere Parkplazen ausmécht. Dat, dat kënne mer opschlësselen, fir do eng Kéier ze gesinn, wat e ganzt Joer oder bal e ganzt Joer Park, Parkhaus ausmécht. Problem. Ok, soss Froen? Gutt, dann géif ech d'Titres de recettes 2025 zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. An dann hu mer nach en néngte Punkt vum Ordre du jour, d'Vente vun enge vun eisen Autoen, wat u sech richtegerweis eng Reprise ass, déi mat engem aneren Auto, dee mer kaf hunn, konnt acquéréiert ginn. Esou hu mer bei enger Autosgarage hei zu Iechternach en Auto kaf an en aneren Auto, dee mer virdrun haten, an d'Reprise ginn a kruten dann fir deen alen Auto. vun 2007 nach 500 Euro guttgeschriwwen. Voilà. Wann dozou keng Froen a Remarquë ginn, da géif ech dës Vente vun deem Auto zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Zéngte Punkt vum Ordre du jour ass en Droit de préemption vun engem Terrain aus den Orter Gäert. Dir hutt dat gesinn. Do géife mir als Gemeng proposéieren, dee Virkafsrecht net ze zéien, soudass déi Vente, sou wéi se ebe vun dem Verkeefer virgesinn ass, och kéint esou vonstatte goen. Voilà. Wann Der domadder averstane sidd, dass mer eist Virkafsrecht hei net géife zéien, dat géif ech zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Gutt, dann Informatiounen. Ech hu keng weider Informatiounen. Keng Froen. Da kënne mer zu de Froe goen. Do war déi éischt Froe vun deene Grénge komm, rakomm. Jo, deen ass. Nein, den Toun funktionéiert elo. Deen hu mer elo ausgeschalt. Déi ginn elo all Kéier ausgeschalt. Deen hu mer ausgeschalt. Voilà, déi Gréng huet d'Wuert. Ok, ech hunn d'Froe vun den Aen, déi hutt se och kënnen schonn liesen. Mir wollten nach eng Kéier op eng Fro zréckkommen iwwert de Management vun eise Chantieren, och wann d'Kollege vun der csv d'lescht Kéier och d'Kommunikatioun schonn eng Kéier ugeschwat haten, wollte mer nach eng, zwou Froen dobäi. Ech mengen, ech erspuere mir elo nach eng Kéier déi komplett Flag hei opzerullen. Mir wëssen, et si vill Chantieren, déi mateneen, déi net just, also déi net vun der Gemeng ofhängeg sinn, déi natierlech vun der Ponts et Chaussées och eis Stroossen oder eise Verkéier hei zum Challenge maachen. Mee, wéi scho gesot, d'Informatiounsweiderginn an d'Kommunikatioun un eis Bierger, do si si mir haaptsächlech awer an der Responsabilitéit an do sinn heiansdo Informatiounen, déi awer, och wa mer vill Efforte gemaach hunn op de Réseauen, op de soziale Réseauen, déi kommen net bei de Leit un. An dofir eis spezifesch Froen ass elo, Hu mer eis, Dir hat et e bëssen erkläert vun de soziale Réseauen, mee hu mer eng verbindlech Prozedur eigentlech, fir systematesch iwwer déi Chantieren a Verkéiersännerungen ze informéieren, ginn all relevant Acteuren, an dat war, ech mengen, d'lescht Kéier, wat mer e bësse gefeelt huet an der Diskussioun, awer am Nachhinein fält engem dat eigentlech eréischt an, gëtt, wéi gëtt de CGDIS, d'Police an d'Fleegedéngschter oder d'Busbetriber rechtzäiteg iwwer déi iwwer déi geplangten oder akut Ännerungen dann och informéiert a wéi enger Regelméissegkeet fannen déi Ofstëmmungsreuniounen, wou jiddweree sech e bëssen un den Dësch sëtzt, betreffend Chantiere statt a gëtt d'Gemeng dann dobäi och konsequent agebonnen? Dat war e bëssen hei eis Fro. An dann ginn déi Aarbechten am geplangten Zäitkader ausgefouert. Kënnt Der do eng Kéier de Point maachen, ob elo Verspéidungen opgetruede sinn a wa jo, wat do d'Ursaache sinn. An dann e leschte Punkt, wou mer d'lescht Kéier iwwert d'Busser geschwat hunn, ass och Remarken erakomm bei eis, dass während de Chantieren Bus, verschidde Busarrêten ausgefall waren, souwuel vun de stättesche Busser, awer och vun eisem Gemenge-Citybus, a wéi do d'Kommunikatioun an d'Erklärung un de Bierger weidergi ginn, ob do iergendwéi Remarken erakomm sinn, well, wéi gesot, dat ass eis zu Ouere komm, dass do heiansdo Leit op de Busarrêtë stungen, ouni dass se wierklech Erklärungen haten, firwat de Bus net ugefuer huet. Jo, merci. Merci fir dës Froen. Vläicht par rapport zu deem, wat och déi lescht Kéier d'Froe waren, oder virtlescht Kéier, ech weess et net méi, vun der CSV-Fraktioun. Do hate mer schonn drop insistéiert, dass et natierlech eng Kommunikatioun zu de Chantiere gëtt an och muss ginn iwwer eis sozial Medien. Mee ech hat awer do och ënnerstrach, dass dat net reng sech op d'sozial Medien beschränkt. Wa Chantiere sinn, déi bestëmmte Quartiere betreffen, oder Beispill, wat mer am Ament um Plange sinn, wann um Chrëschtmaart verschidde Stroosse gespaart ginn, oder fir Charly Gaul eng, et kann och en Evenement sinn, wou eng Stroossesperrung ass, dass mer u sech konsequent. kucken, déi concernéiert Stéit och iwwert eng Informatioun, déi an hir Boîte kënnt, och ze informéieren iwwert dann eng Spärung notamment, wou se da vläicht net op den direkte Wee bei hiert Haus kommen. Dat heescht, dass souwuel, mengen ech, haut de Kanal vun de soziale Medien, all méiglech Réseauen, Kanäl, déi mer hunn, wéi awer och trotzdem weiderhin och de Pabeier, net jiddereen huet sozial Medien, dass mer awer och musse kucken iwwert eise Buet, iwwert och direkt an d'Boîte vun den Haiser ze informéieren, wa mer wa mer gréisser Chantieren oder oder Stroossesperrungen hunn. Bon, grondsätzlech ass bei deenen zwee grousse Staatschantieren, déi am Moment sinn, wou mer als Gemeng och profitéiere fir mat dran ze schaffen, mee dat sinn haaptsächlech zwee grouss Staatschantieren, déi am Moment am gaange sinn, dee vum Morgenstern, Waasserbëlleger Strooss an dann deen op der N 11, steet natierlech d'Sécherheet vun dem Chantier permanent am Virdergrond. Deen éischte Feedback vun eise Leit, an dat ass eppes, wat ech awer och nach eng Kéier wëll ënnersträichen, ass deen, dass wann eng Chantiersinstallatioun gemaach gëtt an och spezifesch Foussgängeriwwergäng gezeechent ginn am Kader vun engem Chantier, dass natierlech och zu der Eegeresponsabilitéit gehéiert, dass dann och déi Stroosseniwwergäng, déi provisoresch en place gesat ginn, vun de Leit och genotzt ginn. Ech, Dir kënnt Iech eng Kéier op d'Waasserbëlleger Strooss stellen oder bei de Morgenstern stellen. Et ass leider esou, an ech sinn net oft do, mee ech sinn awer, wann ech do sinn, da gesinn ech ganz oft Leit, déi déi provisoresch ageriichten Zebrasträifen net notzen. Dat ass net nëmmen eng geféierlech Situatioun fir déi Concernéiert, mee dat ass och eng geféierlech Situatioun fir alleguerten d'Utilisateuren vun de, vun der, vun der Voie publique. An dofir musse mer wierklech insistéieren, dass wa mer esou Chantieren hunn, ech soen, dat ass au bien de tout le monde, wann et fäerdeg ass, ass et besser, do si mer alleguerte frou, wa se net méi do sinn, mee wa mer Chantieren hunn, da musse mer wierklech, wierklech drop insistéieren, dass mer dann och awer déi Regelungen, déi mer mat dem Chantier och en place setzen, ob dat elo Verkéiersberouegunge sinn, ob dat och Vitesse sinn, déi ugepasst sinn, Stroossen, déi vläicht eng Zäit zou sinn oder notamment Stroosseniwwergäng sinn, dass och sech un déi Stroosseniwwergäng gehale gëtt, well dat ass wierklech Wichteg, dass déi Signalisatiounen, déi mer indiquéieren, och agehale ginn. Wann da gréisser Changementer am Trafic sinn, a mir haten elo esou een, wéi mer vun u sech vun an der Waasserbëlleger Strooss, vun der enger Säit vun der Waasserbëlleger Strooss op déi aner Säit vun der Waasserbëlleger Strooss mat dem Chantier gaange sinn, da gëtt u sech eng ganz Kommunikatioun un déi verschidden Acteuren effektiv geschéckt. Do sinn effektiv all déi Acteuren, déi Dir indiquéiert hutt. Mir huelen och Reglementer als Gemeng, déi am Fong dann déi Situatioun am am Verkéier och regelen. Dat heescht elo konkret, wéi mer do iwwergaange sinn op de Chantier op den een Deel vun der Waasserbëlleger Strooss, ass e Reglement geholl ginn, deen dann un d'Police, un den RGTR, un de CGDIS, un eis Agents municipauxen, awer och u Ponts et Chaussées geschéckt ginn ass, well do hannendrun dann natierlech um Niveau vum RGTR och Avis de perturbation an och Ännerunge mussen erausginn an en plus och vu Ponts et Chaussées dann d'Beschëlderung op den Nationalstroosse muss ugepasst ginn. Dat heescht, et ass schonn e ganze Réseau, deen do muss funktionéieren, fir dass alles perfekt leeft. Elo an deem heite konkrete Fall ass déi Kommunikatioun un alleguerten déi Acteure gaangen, wat awer vun eiser Säit do an deem Fall vergiess ginn ass, zumindest freides, wéi dat ugefaangen huet, méindes war et erëm gutt, dat ass, datt de Citybus an d'Citynavette an där dote Situatioun vergiess goufen, soudatt mer freides effektiv d'Situatioun haten, datt Leit beim Citybus stongen an dass do de Citybus net déi Arrêten, déi ebe virgesi sinn, desservéiert huet. Dat ass eise Feeler, dofir dozou e mega mea culpa eisersäit. Allerdéngs déi RGTR-Busser, déi do net dann op deenen Arrêtë waren a wou nach näischt indiquéiert gouf, dat ass well d'Reglement, wat mir geholl hunn, nach net vun dem RGTR-Réseau dono adaptéiert gouf. Dat heescht, do ass et awer an der Suite vun eisem Reglement dann net. passend virugaangen. A mir haten e Problem mat der Beschëlderung vu Ponts et Chaussées, déi a priori net 100 Prozent en place war, well mir hate Camionen, déi a Richtung vun der Uesweiler Strooss gefuer sinn an déi net iwwert de Morgenstern gefuer sinn, wat awer fir e gréissere Chaos gesuergt huet. Bon, ech muss och soen, Camionen, dat soen net ech, dat soen Beamte mer, déi domadder méi ze dinn hunn, Camionen fueren oft och hirem Navi no an net onbedéngt dem Schëld Sens recommandé, soudass et dann zu esou Situatioune kënnt, wann e Chantier ufänkt an den Navi ass jo net, den Navi kritt net eis Reglement, dat heescht, da fuere se awer dohinner, wou se net sollen an da komme sou Situatiounen, ech hunn och d'Videoe geschéckt kritt, déi mer dann do Freides haten an déi fir en absolute Chaos gesuergt hunn ronderëm déi Tankstell, well dann d'Camionë quasi lénks an d'Duespeler Strooss ofgebéit sinn an da erëm bei Ponts et Chaussées gedréit sinn. Also dat war net eis Intentioun. De Sens recommandé sollt sinn a Richtung vum Morgenstern an dat do war awer Freides zumindest, wéi dee Chantier ugefaangen huet, war d'Situatioun net optimal, soudass mer do zesumme mat alleguerten den Acteuren Déi Situatioun direkt méindes awer, vue dass iwwert de Weekend scho ganz vill Echangë ware mat eise Beamten a mat de Beamte vu Ponts et Chaussées, probéiert hunn, fir dee Méindeg drop dann esou gutt et geet ze behiewen. Och wat de Citybus an d'Citynavette ugeet, hu mer indiquéiert, dass et do Changementer gëtt. Dat hate mer indiquéiert schonn op der Kommunikatioun per Social Media, mee op den Arrêtë selwer war et net indiquéiert. An dat war de Problem, well et waren da Leit, déi dat net suivéieren op de soziale Medien, dat ka jo net jiddereen, soudass mer do schonn eng Situatioun haten, déi net optimal war dee Moment. Voilà. Mee dat waren u sech elo déi Haapt. Also et war am Fong eng Situatioun wéinst deem Changement do, wou net alles geklappt huet. Ech menge mir probéieren do eist Bescht ze maachen, eis Beamten och. Mee et muss natierlech och an den Acteuren, mat deene mer zesummeschaffen an déi eis Reglementer kréien, muss dann och hannen de Suivi gemaach ginn. Mir sinn do net fir alles responsabel, mee fir eise Citybus an eis Citynavette si mir responsabel an dat hate mer eben den éischten Dag effektiv net an där Form gemaach. Voilà. Entschuldigung, eng Zwëschefro. Du hues elo gesot, dat eent, dat ass d'sozial Medien bei bei der City Navette, an dat huet een immens misse siche goen, wat kommunikéiert. Also ech so, ech ënnerstellen net, datt guer net kommunikéiert war, also och elo, ne, déi déi Upassungen. Mee beim RGTR hunn ech mer d'Fro gestallt, Wéi wäit kënne mir als Gemeng, wa mer déi Kommunikatioun maachen, dass Chantieren oder Verkéiersverännerunge sinn, dass mer awer wëllen, dass awer en Arrêt iergendwou bäibehale gëtt, quitte dass se net esou kënnen, ass dat iwwerhaapt méiglech oder net? Et sinn, jo, et sinn, et sinn zwee Arrêts provisoires bäikomm, fir déi Arrêten an der Waasserbëlleger Strooss ze ersetzen. Dat heescht, déi Arrêts pro, Ech schwätzen och vun déi, Paragraphe jo. N10. Well do ass de Bus lo guer net méi stoe bliwwen, bis, bis vu der ganzer Situatioun bis bei, ech wëll elo keng Dommheet soen, bis nom, nom, nom Parking vum Séi eigentlech. Dat ass N11. Ah jo, pardon, N11, pardon. Hunn se do? Ok. Voilà, an dat war dobäi, do, do ass haaptsächlech och d'Fro opkomm gewiescht vu Leit, déi mir geschwat hunn. War einfach just eng Kéier fir unzedenken, wann Dir dat kommunikéiert, voilà, wéi si dann dee Moment verfuere mat de Busarrêten, déi net uge. Also et ass, et ass u sech un eis effektiv, fir déi provisoresch Busarrêten dann och ze reglementéieren. An, mee et ass awer um RGTR, fir dat da selwer och ze kommunikéieren, wat eeben déi ëffentlech Busser uginn. An dat huet dee Moment eben net esou gutt geklappt gehat. Mee voilà, mir sinn awer permanent mat all deenen Acteuren do a Verbindung an et sollt och esou sinn, datt dat op den Dag eent klappt an net eréischt op den Dag zwee. An do si keng gemeinsam Reuniounen vun deene verschiddenen Acteuren? Also ech huele jo un, datt Henri Schoos d'Gemeng mat abezitt. Voilà, wéi leeft dat dann of? Dat ass u sech chantiers-spezifesch, wou déi Reunioune stattfannen an dat ass a priori gutt ofgeschwat, dass jiddereen huet säi Rôle ze spillen. Esou wéi ech et virdru gesot hunn, d'Gemeng muss d'Reglement maachen, d'Ponts et Chaussées muss d'Schëlder setzen op der Nationalstrooss, Den RGTR muss seng Upassunge maachen. Do si Reuniounen tëschent eise Beamten, wou mir als Politik net derbäi sinn. Mee vum Prinzip hier sinn do Ofleef, déi ëmmer nees déi selwecht sinn. Dofir hu mer keng spezifesch Prozedur. Mee et gëtt awer en Oflaf, deen eigentlech bei all deenen dote Situatiounen d'selwecht ass. E muss ebe just an all senge Facetten zu 100 Prozent klappen, fir um Dag eent keng Perturbatioun ze hunn. An du hues elo op alles geäntwert, ausser op den Zäitkader, ob do de Zäitplang, ob elo alles oder ob och Verspéidunge kommen par rapport zu deene communiquéierten Zäitpläng, ob et do eng Kéier eng, ob een do eng Kéier kann e Point maachen, well dat esou laang Chantiere sinn, ob mer do scho wëssen, ob mer an an der Planung esou si wéi mer et ugekënnegt kritt hunn, oder? Also beim Chantier Morgenstern, do war e klenge Retard par rapport zu der Passerelle, déi gebaut ginn ass. Dat ass dann Ponts et Chaussées bedéngt. Op der Deelstéck tëschent der Aral an der Rue Tudor, do hu mer permanent eng Spuer opgelooss, dat awer bewosst, well dat eng vill befuere Strooss ass. Doduercher huet deen Deel vun dem Chantier méi laang gedauert, wéi elo deen Deel dauert an der Waasserbëlleger Strooss, quitte dass dat vill méi laang ass. Mee do hu mer jo eng Vollspärung elo gemaach. Dat ass natierlech vill méi effikass fir ze schaffen, mee mir kënnen net a ganz Iechternach ëmmer Vollspärunge maache mat Luuchten. Esou wéi op der N 11 kënne mer dat net. Op der N 11 ass par conter en Deel vum Chantier vun der ITM gestoppt ginn. Do si mir a Kontakt mat Ponts et Chaussées. Ech hunn och d'lescht Woch well de Chantier gestoppt ginn ass, mat dem Chef vu Ponts et Chaussées Norde geschwat, well dat awer dee Chantier do zäitlech no hanne réckelt. An dat ass iwwerhaapt net an eisem Intérêt, wann dee Chantier gestoppt ass a méi laang dauert. An dofir hu mir do insistéiert, dass mer do beschtméiglech esou séier wéi méiglech dee Stopp do vum Chantier vun der ITM opgehuewe kéint ginn, fir dass dee Chantier kann op där ganzer Linn weiderlafen. Fir de Rescht leeft am Prinzip alles am Délai, mee mir wëssen am Moment net, wéi vill deen dee Chantiersstopp vun ITM Afloss do op deen aktuelle Chantier op der N11 huet, kënne mer, kann ech am Moment net aschätzen. An d'Dikrecher Strooss ass alles am Zäitplang? Dikrecher Strooss hunn ech kee Feedback. Ok. Oh just do sinn immens vill Accidenter do, do knuppen se eem an deen, also keng schlëmm Accidenter, mee einfach do war elo deen deen einfach eng Kéier zur Informatioun, do war jo rout Luuchten an do war elo all Dag war do en Accident an dat ass och eng geféierlech Plaz, einfach dass een dat awer um Radar behält, och wann de Ponts et Chaussées Chantier ass, geet un d'Sécherheet do. Mir hate jo do schonn eng Kéier eng Interventioun gemaach, dat ass och elo besser agezeechent fir d'Vëlosfuerer, mee just eng Kéier fir dat och. Mee ech hunn effektiv vun deem Chantier keng Iddi. Jo, merci. Dann hu mer eis zweet Fro, dat betrëfft d'Freedefeier, wéi all Joer. An all Joer froe mer et, an dëst Joer froe mer et méi fréi, fir datt mer net erëm gesot kréien, et wär ze spéit. An zwar, mir hu jo eist Reglement, wann mer dat richteg versti steet dran, et dierf ee kee Freedefeier maachen, ausser et gëtt eng Autorisatioun. Bis elo all Joer hu mer dat selwecht Spill gespillt, et ass keng Autorisatioun gi ginn, mee mir hunn et awer net richteg kommunizéiert, datt et net gi ginn ass. Dat ass e wichtege Punkt, well mir hunn awer genau dat eent ass d'Wuel an Ëmwelt a vum Déier an der Gemeng, mee virun allem awer och, an dat ass ee mengt ech hei am ale Stadkär, ass et vun der Sécherheet. Ech mengen, dat huet een a lescht Joer gesinn, do sinn effektiv Freedefeieren op der Maartplaz geschoss ginn, déi an engem Kullang gelant sinn. Dat sinn alles Saachen, ech menge fir esou en ale Stadkär, d'autant plus wou et einfach net net hipasst. D'Fro ass ebe just oft déi, an zwar mat de mat der Kommunikatioun iwwer iwwer d'Regelung, well ech weess och lescht Joer ass et erëm eng Kéier dozou komm, datt rtl jo ëmmer eng Lëscht mécht, wéi eng Gemengen et verbidden, wéi eng net, a mer do bei der éischt um G net drop waren. Bon, dat kann ee jo och soen, dann hu se net richteg nogefrot, mee Einfach d'Fro, ech mengen eis Nopeschgemengen och, ech kucken zum Beispill Berdorf, déi sinn do relativ, déi maachen en Support an der Regel fir ze soen, voilà, op verschidde Sproochen och, fir ze informéieren eng Kéier, datt, voilà, datt et net, net erlaabt wier an datt et sech och dodrun ze hale gëtt an och iwwert déi, iwwert déi Sanktiounen informéiert, déi dann ze huele sinn. Dofir elo dës Kéier ganz fréi eis Fro, ob mer dëst Joer dobäi bleiwen, dat heescht, datt mer keng Autorisatioun gi fir Freedefeier, datt et verbuede wäert bleiwe fir Silvester. An dann awer och déi zweet, wat mer dann als Kommunikatioun dozou maache wäerten, ob mer méi wäerte maache wéi just de Social Media Post, respektiv, jo, ob mer da vläicht och kéinte virgesinn, a verschiddene Sproochen ze maachen, datt mer vläicht awer do dëst Joer, voilà, dat bësse méi geregelt kréien. D'autant plus, ech mengen, wéi gesot, dass dat eent ass de Sécherheetsfacteur, dat anert ass awer och dee vum Déier, vum Mënsch. Mee dat ass awer. Dat si wichteg Elementer, déi, voilà, hei ze bedenke sinn. Also mir hu jo eng allgemeng Regelung an eisem Policereglement, dass Freedefeier an och aner pyrotechnesch Materialien vum Prinzip hier u verbuede sinn. Et ass méiglech, dass ech dat kann autoriséieren, wann et gefrot gëtt. Dat heescht, mee fir Silvester ass et vum Prinzip hier verbueden, ausser et géif eng Autorisation générale erausgoen, wat fréier emol gemaach ginn ass fir bestëmmten Auerzäiten. Mir hunn dat awer net virgesinn. Mee ech muss och éierlecherweis soen, dass mer nach net driwwer geschwat hunn, well mer elo nach net bei Silvester waren. Mir hunn awer och, an ech géif dat u sech och gären esou weiderféieren, mir hunn awer och keng Brigade Silvester erausgeschéckt, déi elo bei déi eenzel Privatleit heem kucke geet, ob se dann e Freedefeier maachen. Also Dir sidd jo och dann alt Silvester hei zu Iechternach gewiescht an der net grad enzwousch anescht waart. Et sinn ëmmer mol Privatleit an et sinn och ëmmer mol Betriber, schwätzen ech dech dann als President vun der Union commerciale un, déi och mol e Freedefeier gemaach hu virun hirer Dier. Dat hu mer ni geahnt an ech géif och weiderhin dorop dobäi bleiwen, dass mer och eis Pecherten zumindest, déi fir d'Gemeng schaffen, elo do net Silvester géifen op den Terrain schécken, fir iergendwou do de béise Fanger ze weisen, deem engen oder deem aneren. De Carlo Schmit ass och e bësse laanscht d'Fro. Mir hunn net gefrot, datt elo Pechert erausgeschéckt ginn, mee éischtens, wéi mer d'Kommunikatioun maachen, datt jo, ob mer déi anescht maachen. Well et ass awer eng Fro vun der Kommunikatioun, well et war all déi lescht Jore war se an deem Sënn net gutt, well eben den Haaptartikel, dee consultéiert ginn ass, dee vun rtl war, dann ass nach dee vum Wort gewiescht, deen sech dorun alignéiert huet. Et war einfach just net kloer. An ech mengen, dat ass immens wichteg beim Freedefeier, datt mer elo net hei Brigade erausschécken, dat ass an der Rei. Jo, mä Fro war och, wéi mer d'Repressioun maachen, ne? Also, Jo, well dat Sanktioune bestinn, mä ech jo, mengen, dat ass Repressioun, ne? et ass einfach, et ass einfach d'Fro, ob mer, ob mer dës Kéier méi fréi kënnen iwwert d'Kommunikatioun schwätzen dovunner, well et einfach wierklech all Joer Voilà, et sinn einfach vill Leit, déi dat net matkritt hunn, datt et verbueden ass. An ech mengen, dat ass awer, voilà, e wichtege Punkt, well mir hu awer elo nach all Joer gesinn, datt et net, an Merci och, datt s de mer dat matginn hues, wat de Geschäftsführer ugeet, ech mengen, dat kënne mer och esou weiderginn. Et wär natierlech schéi, wa mer eng schéi Kommunikatioun vun der Gemeng hunn, déi mer esou kënnen, voilà, verdeelen. Maja, mir schwätzen do driwwer an dann decidéiere mir als Schäfferot, wat mer do kommunikéieren dozou. Mee d'Regele sinn u sech Kloer stinn dann och all Joers effektiv bei all deene Presseorganer, déi sech dofir interesséieren. Jo, et wär natierlech vläicht, eventuell komme mir dann op de Wee fir esou proaktiv ze ginn wéi eis Nopeschgemenge. Mir gi ganz, ganz déif an eis an huelen dann eng Décisioun en âme et conscience, awiefern dass mer eng grouss Kommunikatioun dorauser maachen. Si mer gespaant. Merci. Tevesch. Eis éischt Fro ass och par rapport zum Chantier Morgenstern. Du hues scho vill Erklärungen ginn, Carole, Merci fir déi Erklärungen. Mir wollten nëmme betounen par rapport zu der Visibilitéit an d'Sécherheet, an zwar wann een aus der Owelecker Strooss rausgefuer kënnt, muss een zimlech an d'Mëtt vun der Strooss fueren, fir ze kucken, ob en Auto vun der lénkser Säit eropkënnt. An déi fueren awer och zimlech schnell, net ganz lues. Dofir wollte mer froen, ob do méiglech wär, fir eng Léisung ze fannen, entweder mat engem Spigel oder soss aner Léisungen. Jo, also mir hunn dat dote scho geschwat, och virun e puer Wochen hei am Schäfferot mat eise Beamten. An ech hunn am Kapp, dass eis Beamten dat mat bei Ponts et Chaussées huelen. Kann Iech awer soen, dass Ponts et Chaussées vu Spigelen net iwwerzeegt ass. Dat läit net un eis. Mir géife jo och aner Mesuren och bei der Knaperkräizung huelen. Mee op den Nationalstroosse si mer awer do tributaire vun deem, wat de Stat och ëmsetzt. Mir hunn och gefrot, fir bei dem Howeléck eng rout Luucht hinzekréien. Déi ass a priori och eppes, wat mer net als vum Staat aus finanzéiert kréien. Dat heescht, dat ass eppes, wat mer da selwer musse maachen. Och dat bedauern ech. Mir haten och gesot, dass mer vläicht op där dote Plaz sollten esou eng, eng, eppes hunn, wou een eropfiert an dann och erëm eroffiert hannen. Dat hu mer och net esou vu staatlecher Säit accordéiert kritt. Ech bedauern och dat, well alles dat géif an eisen Aen zur Sécherheet vun der dote Situatioun Bäidroen, mee mir sinn do tributaire vun deem, wat op der Nationalstrooss vum Stat decidéiert gëtt. Mee mir ginn dat dote permanent weider an notzen all Geleeënheet, fir Ponts et Chaussées op alleguerten déi Sécherheetsfacteuren dohin ze bleiwen. An ech hoffen, dass do ni eppes geschitt, well ech fannen déi Situatioun och. Éierlech gesot onméiglech. Do si schonn Accidenter. Jo, mee et sinn och Accidenter geschitt, well d'Leit, wéi ech virdru gesot hunn, iwwert d'Strooss lafen, wou keen Zebrasträifen ass. Ech schwätzen erëm vun Autoen. Jo. Als klengen Ajout hunn se et elo nach, d'Waasserbëlleger Strooss ass jo elo erëm an den zwou Säiten u sech fir d'Riverain op. Duerch dat Schëld wat se gestallt hunn, wann aus der Waasserbëlleger Strooss erausfiert, gesäit een op der rietser Säit guer näischt. Dat heescht, et steet ee beim Stopp, et kuckt ee lénks, gesäit een, awer op de Géigeverkéier gesäit ee guer net, well do eben dat rout Schëld vum Rue Chaussée gestallt gouf. Well vill, vill Kolleegen, déi da mam Auto ënnerwee sinn, ginn da riets eran an der Waasserbëlleger-Strooss an eis mengen, oh, och wann hei zou ass oder just fir Riverainen, kann ech awer vläicht duerch. An op eemol stinn se do vir an enger, vir engem Chantier, deen se sech net zouléisse mussen, iwwer de Kellebierg an dann iwwer Alpha-Weier nees, nees eropgoen. An do kommen dann ganz vill Autoen, déi dann Demi-tour maachen. An dann hues de op eemol eng Kräizung, wou 4 Autoen dech do kräizen. Dat ass wierklech, jo. Mee jo, also ech sinn frou ze héieren, dass de dat matginn hues. Mee dass ass am Moment gi mer owes am Fong och mat, wéi Leit dann guidéieren an an Camion do eraus eraushuelen. Mee just just eng eng aner Saach, wann s de dann wierklech aus der Hofgarage erauskënns an op lénker Säit, wann s de mat kee Spigel hues, vläicht kéints de eise Beamten vläicht de Message ginn, well do do stéieren einfach och just Sou Barrièren, sou sou Barrièren, déi, ech weess och net firwat se do esou sinn, vläicht fir fir datt de lo net als Foussgänger do eragees, mee ech mengen do kéint ee vläicht mat Klengegkeete vläicht schonn schonn hëllefen, mee bon, dat ass just eng eng Propos, dat ass jo. Also ech kann Iech soen, datt mer ganz oft iwwert déi dote Situatioun schwätzen. Ech gleewen dat. An datt se, voilà, net flott ass. Nee, okay. Mer musse probéieren et beschtméiglech ze léisen. Gëtt wahrscheinlech keng perfekt Léisung hei, awer trotzdem musse mer Probéieren am Sënn vun der Sécherheet vun alle Bedeelegt an dem Stroosseverkéier déi heite Situatioun esou sécher wéi méiglech ze gestalten. Wéi laang soll dee Schong schon nach daueren? Waasserbëlleger Strooss dauert e Joer. Merci Hans dofir. Gëtt schéin, also den éischten Deel ass scho quasi fäerdeg, ass schéin. Jo. An dann ass de Morgenstern och mat fäerdeg. Jo, bon, de Morgenstern weess ech am Fong net, firwat dass elo déi Passerelle net weider gebaut gëtt. Ech hu mer iwwerluecht, mee ech weess et net, dass et a Relatioun ass mat där Bréck, déi jo net méi stabil ass. Mee mir haten u sech gesot kritt, dass bis Enn vum Joer d'Passerelle soll fäerdeg sinn. Mee bon, et ass jo nach annerhallwe Mount bis Enn vum Joer. Ech huelen un, dass ass net wéinst dem Geländer. D'Länner war och nach eng Diskussioun. D'Länner war och eng Diskussioun. Jo, mir hunn als Gemeng gefrot, datt do e Glänner hikënnt. Ech géif awer elo eppes behaapten, wat ech net weess. Dat heescht, ech weess net genau de Grond, firwat et elo net weidergeet. Dann Thema Park, dës keng positiv Remark zu éischt. Ech hat d'lescht Joer kritiséiert, dass d'Planzen do beim Pavillon net méi an engem gudden Zoustand waren. Ech war e puer Deeg dono laanscht gaangen, waren se all raus. Ech war neier Séien. Jo, dat war was positiv. An dann eng nach eng aner Fro elo. Bon, eis gouf matgedeelt, dass déi Toilettë beim Tennisterrain am Park ëmmer zougespaart waren. Firwat ass dat de Fall? Firwat sinn déi net fir de Public zougänglech? Jo, also déi, déi Toiletten, déi si scho méi laang zou. Et ass esou, datt de Kanal beim Héichwaasser komplett agefall ass. Mir hu probéiert, mat Kameraen duerch de Kanal ze fueren. Déi Kameraen, déi kommen awer net wäit. Dat heescht, d'Toilettë sinn en réalité net méi un de Kanal ugeschloss, well de Kanal einfach total futti ass. Dat betrëfft d'Toiletten beim Tennis. Also net déi beim Haische vum Tennis, mee ënnen. Dat betrëfft awer och déi Toilette, déi ënnert dem Pavillon ass. An dat betrëfft och déi Toilette, déi hanne beim Minigolf ass, also um Minigolf ass. Sou, a mir hunn, mir hunn de Staat gefrot, ob si am Kader vun hire ganzen Aarbechten net och kéinten déi Toilette mat an d'Rei setzen. An do ware mer ganz frou, dass mer dat och zougesot kritt hunn. Bon, doduercher leeft et elo mat an de Gesamtprojet, fir déi Toiletten do och an d'Rei ze setzen. Entretemps hu mer schonn e Projet, hunn ech e Projet als Buermeeschter ënnerschriwwen, wat de Réaménagement vum Pavillon ugeet, wou och d'Astandsetzung vun der Toilette mat dran ass. A bei deenen aneren Toiletten ënne beim Tennis, do weess ech, dass sech, dass. vu staatlecher Säit och gekuckt gëtt, fir déi Toilette mat an d'Rei ze setzen. Mee am Moment ass haaptsächlech och e Problem mam Kanal. Also de Kanal misst do och dann nei verluecht ginn, fir datt déi Toilette erëm ugeschloss ginn. Dat heescht, et ass awer elo net mat enge mat nëmmen Toiletten an d'Rei setze gedoen. Et muss och iergendwou Kanal nei verluecht ginn. Ok, merci. Eis drëtt Fro ass par rapport zu der Holzhackschnëtzanlag. Mir wollten do froen, ob déi oft benotzt gëtt, ob déi gutt fonctionnéiert an ob mir als Gemengerot eng Visitt iergendswann kéinte maachen. Jo, also déi ass u sech gutt am Gebrauch. Doduerch, datt mer elo keng Sportshal op dem Campus Gare aktuell hunn, ass natierlech an der Capacitéit nach vill Loft no uewen. Mee déi fonctionnéiert awer u sech ouni Problemer a mir kënnen do gären och enk eng Visitt maachen. Géif awer proposéieren, dat dann d'nächst Joer mat eranzehuelen, wann e bësse méi Zäit ass, och wou och ee vun eise Beamte ka matgoen, fir dann och e puer Erklärungen ze ginn, well dat ass jo awer eng ganz technesch Installatioun. Do kann een eng Kéier kucke goen. Ass awer elo technesch näischt Extraes. Also ech ka mech erënneren, wéi se ageweit ginn ass, krute mer och e puer technesch Explikatiounen op der Plaz. Dat ass, wéi gesot, fir en Ingenieur ass dat ganz interessant. Dat ass fir esou Laien ass dat interessant ze lauschteren, mee ass awer och komplex. Mee mir kënnen awer gären eppes kucke goen, och wéi et funktionéiert, an dat kënne mer gär maachen. Merci. Merci. Gutt, da wäre mer um Schluss vun der Gemengerotssitzung. Da géif ech Iech Merci soen an da gesi mer eis am Dezember, de 15 Dezember, fir eis Budgetssitzung.